Thingphubem nu lam ho lah a, ahan dom dom ho ahi ve. Group. Lim, lim jong kha. Ama hi ka u Neng, ama hi ka u Hatkim, ama hi ka u Lhing. Rat chu ka hi ve. Chongneo, apon, apon in choi te mo nao. Salam bol jo. Chibai bol jo. Chibai bol jo. Bol jo. Bye. Nangho hung kichai phot u. Keng a hung ve. Lai ya thum lu hung keng lai, hung lai. Om hoi tin, an ne nom teng le. I program va che u tin. I program u chai teng le, i lupna touna diu chu, aphat pu hi sa te. Na. Taona ma ho ti o. Vannoi leiset thina mun hi jong. Mabana jong ei. Amasapen in kipatna ding le kadonna dingin, Touthang in taona khat in tin, taona hung kichai chai le, tuchan un cha hin hom in tin, chuphat le, aban ban in, imang cha taote ti kan masa ahi. Taona hung mo, kipatna ding le kadonna. Ka kipah uve, ka Pathen. Thanom tah a nei chaisah kit uve. Jesu min in ka amen. Amen. Masa kamcheng a nei sei u. Ni kihon ho jouse u, ei lolhin sau. Ilanga insung mi damsel a ei koi uva, ilanga tute kihol damsel a ei ching uva, tuna program te ho kamcheng a nei sei sau uva, tuna hi suhbulhit thei dinga ei pui u Pa Pathen masapen thangvah ute. Masapen in kin thupi bol masang uvin, koi chu koi ham ti hi kihet lou poi in. Hichun kei, keiho lang sai sese chu kin phondoh khat nei nge. Chuti lou ahile, alhangpi a chu keiho hi pute lang, hung am kon lang kahiuvin, nangho hi pute lang, neite lang nahiuvin. Hita chu kihet lou hin, koi chu koi ham ti kihet lou teng le, mopoh nailou le, kingamsung na vah nin. Hichun kin, keiho langa kiphondohna khat kanei ding ahi. Amasapen in tu chunga kin neina, kin nei teni ti taute. Mounu le moupa. Nahet jing sau jong le insung mi jong. Athah gal a pat na hung helou lai, moupa helou lai jong nam diu hin. Hichun mounu le moupa hin. Mounu le moupa ding no ati mo. Kei lou lai chu. Ama hi min thangsah ahi na. Ahile ama dem chu le nahet diu ahi tan. Amani hi mounu le moupa tu chunga kin nei teni chu ga phondoh ahi pute ho. To hon to. Chule abanin tu chunga mounu le moupa dinga nu le pa, tepi le tepu. Hung dingdoh hon ti mai pang dingdoh te. Ama hi moupa le mounu dinga pa le tepu. Amin chu Paolun ahi. Lamkah tui kah a jong kihet diu. Abem dinga tepu ahi na. Chukoi le anu Heining ahin, abem dinga tepi ahi. Hiche hi kihet ding dinga kan phondoh ahi. Abanin kan nung dingdoh. Ama hi keiho kho dinga ka haosapu, thangsah dinga jong a upa ahi na. Thusei ding mong mong pa chu ahi. Hijeh chun haosa hina jong hung, chule naopa kina jong hung lha ahi. Kin ni hung kop ahi. Hiche ama hi atamjo jong het jing diu. Hijongle athah tu chung kina da chu kan phondoh ahi. Abanin, An lem ding la. Hung dingdoh he, anam. Kila bana, bani chang te na chu dingdoh. Group ni kipu te. Ama sese hi, kei a pat na hi. Ka hung dingdoh sese hi, thangsah dinga, tin da, u te kai tauve keiho na. Kum le lhan chu nama chapang jep jongle. Khana chu keiho sese thangsah le, abem dinga hi, a u te ngen kai tauve. Insung mi chi jongle, keiho u te kai te ka. He. Chule abanin, chu jong nau dingdoh talo. Ama hi, tu chunga dinga, ka tubul pau hi, het diu hin, vengnu ma, kai vang chu vengnu ma, manin, ama ni pan na hiu le. Kin kho ta khan nei ta ya chu, hung doh thiam ta chu. Ya chu, kin cha hin, Insung am ba. Tua he ma, se kan kithup na hin, amin hi, Thoyang hi na. Jing le, itam khat na, tu chalang ni min pha nu va, hetsah nu ma le ama koma na sei le, ai thei jing e ti chu ka ga phondoh nom e. To le, adang sese hung dingdoh bou. La ho pu lo sese hi. Chule hin, laiya, anunga sangkhol san kia pa khu thangsah dinga hi, ama nui pa mong mong e na. Ama jong hi, Aloinu jong hung thei hiu, naosen lai ahi chun, anu vang an pui u tapon, chun ama changa hung hi, thangsah dinga, ama nuitah pa hi. Chule abana, pa min hi Paominthang hi. Chule abana chi hi thangsah dinga, aneo pen sopi la, numei ho chu le, ahung tapouvin na, kiphon da tan tin. Ama hi, amin Thangtinkup ahin, gollhang in alai e. Pathen in pha nasah le, ahung lhung ding March le khun, marriage kin kanei diu ahi ama hi. Hia chu, puten jong, aphat chu hijong le, nang lhah thei u ahi. Puten nang lhah pi ding ti chu. Ti ka kan ka pe pe ahi. Tu hu. Chule, amani hi, ta ding teni hile, insung khat kahiuvin, thangsah dinga kin dola, chate dola ahin tai ma. Chu kaga phondoh ahi, to na. Pu na. Ama hile, keiho insunga dinga kachanu teu ji hi, ama jong hi. Langkhat a tulai chondan a sei a le chun, kachanu toh kicheng, ina, achate chu tucha hi ding hi jong le, tulai pi lou ama hi, tucha jong khat, tucha kithopi da khan hi tu hi. Amin hi Nunko hi. Chi hi keiho, Angam kon langa koi chu koi ham ti hi nahet lou uva le chun, kingam sum thei u ni uva kan phondoh ahin. Ahile vat um nalai um dan. Bana hi kei kavat ni na. Kei chu lasa. Hung doh lo. Thingcha. Thingcha hung doh tiro. Doh, doh, nang pen pen. Hung doh tiro nang hi. Lai khut ga di. Chomcha khat. Langa, langa lim kimu chu. Lang tu bian lang chomcha khat. Nang tu bian ni chi pe pe. Khai khai chi jing tu. Pe a sum sei tang e. Kap ta cha kap. Ama hi ka haosapu, loinu ka haosapi u ahi na. Amin chu Thingcha hi, hia chu mi u nu jong ahi, hia chu. Hilanga hi numei ho kisah lou na kina ko ha ko, hia boi men pa lai ma hin. Hia chu hung doh thei lou e ti jong chu kan phondoh ahin. Hiche chu keiho langa kiphonna chu kei jao lou a. Adang um nalai jong. Na, ahile kei jong hi, ja kan phondoh cha chu hung jao kan tham. Kei jong hi, pasat dinga chu a u te kahi. Ama hi, achoma chen vanga chu, tu le be kisim chu, men lou lai hi. Hia chu, kei a u te hi, abe chat chu hi jong le. Asopi khat a u te hina chu hi, o nangin. Be hina, kin le dam chu ito hina ti a chu. Be le gol nei kah chu kei tuni la hi, be dinmun a chu thong din ahi bouve. Chu kan phondoh mai hin tin. Ipi hijongle, tunia hung vaiphondoh nau chu. Ahin jom pei pei katin. Mel le mol thu jong hi isei le, iphat lam um e, pate ho, ute ho masanga ni chu. Tilai a mel le mol thu sei kin le tehse ho. Alukang, ahan khat khat hon an sei a le. Eiho hi pam langa kingai nalai. Hijongle, tulai in phat chi jong lui le kham chom lui hi. Ida, eiho sunga hin. Tehse ho hin, ei dalha lou, chelsel u. Asot le se um poi, ka lhahsam nau khat, ka vangset nau khat ahin. Hichun keiho sunga dinga, mi dinga chu ahat lai tah, thuchi lai tah, nei chu ka pau hi. Ama hi, keiho sunga da tua hi, ahenpi na ka nei. Hichan geiya chu khang, kiphasam te chu kahi. Hia chu kilom mo lheh jongle, mel le mol thu hi sei ngam hiu jongle, chapang chacha kiti chu kiphat lam um e. Hia kasei banga chu, keiho hi apam langa angai ding, akithem chu ding kahiuvin hijongle, kadinmun chu natoh lou chu a tuna hi. Kilom mo tah hijongle, mel le custom thu a hi kahouvin ding chu, pate ho, nute ho masanga kakiphalam e ti chu kaga phondoh ahi. Hijongle, alou thei lou hi ding chun, kei chu malmo tah in kahoulim ding ahin, hiche kahoulim masanga kaseidoh nom chu. Adeh in langa bemnu le pa hin, chule langa insung mi ho, tute ho, upate ho ti tau tin, abem jeh in. Phat sotpi, Thangsat le Bem, ana kichen nunga hi. Mel le mol khum le phat dong phat sot tah ma. Kana khum jou lou, kalhahsam nau, chule kalhinlel nau tampi um jongle tunin pute ho nei muphosah hi. Tuni chan gei in kalhahsam nau ijat um jongle tuni chan gei in kachang chang khat cha ngaimun jong nei hou sikha hih in. Tichun hiche jal hin kakiphalam cheh cheh jeng uvin. Ahin kalhahsam nau le kalhinlel nau hi asot behseh le asan behseh jeh chun tunin kahung vang chun nahon gel leu chun phat hiche chanpi hi gel um tai ti lom lom a kimu ham ti mei thei u ahi. Hijongle kitol um kihet soh kei u chu hin chaga ten khovei ati. Hia chu khovei, khovei kiti le neilou ngah lou ding chun kitoh ding. Hoiya jam thei jong hilou, ngah thei jong hilou. Khat chu kum hijat ni hung kitel kha a, tuna hi kahung tohsuh nau hi. Hichun pute hon amasapen in aphatcha a kahung tohsuh lou nau le kalhahsam nau ho chu nei ngaidam sau hijongle, avel a nei ngaidam kit diuva kahung tao hi. Hijongle kasei ma bang chun tampi nahon gel leu chun iti lom lom a hiti chan hi jeng uva, ipi khat ahin poh diu ham nati mei thei u hi. Hijongle, hia sei bang te son, vaichan ling kong nei poi. Ti banga keiho jong hi tuna hi, pute na vaikunpi dinga chu, kipah tah a vaikunpi dinga chu, lim tah a kahung kun nom u ahin. Hijongle, kakijem hoi jong tapouvin, nangho jong kajem hoi jong tapou. Neilou te kihi chun akham kham a alou thei louva, alou louva chu, akhankho custom chu kahung tho mei mei u ahi. Hichun kahin poh diu ho, chule kahin kipoh ho hi maichanga kahin nei uva tuna hiche pute insung kahin chotlut na jong hi, nangho gel sanga jong imacha kahung hilou diu ahi. Pute le tute kibang dam. Tia hi ngamsung tah a, hi kiphalamna tampi um jongle kahung jing u ahi. Hichun pute ho, hiche kahin poh ho hi, nangho akham kham a chu nei sanpeh diu, nei lahpeh diu ti kidemna puma kahung hou ding ahi e. Hichun ipi hijongle, pute ho manphalna ho chu kei hin bol katin, hichun Godal um a. Custom jong hi, ja se chapang cha kin kibol hi vang, se vang chun akinel va si in, alhinglel jong tampi um mei thei na, mi ngaidam kit ding tin. Ichonna dungjui uva, tuna keiho hung kigel dungjui a chu, silkeng ding khat mun lamkai ding. Hijongle, lam vang pha hi in, hichun keng ding mong chu kan kikai. Hichun man lamkai dingin, hiche dangka 60,000 na, hiche hi man lamkai dinga kan kipoh ahi in. Chule hiche hi dangka 40,000 hi, hiche hi hung kisei jang a, hitauvin kati. Hichun pute hon, sil gol a ding ti jongle, thakhat na hi keiho, pute ho koma hiche hi, hiche man lamkai dinga ding, ding dinga chu hiche hung kisei jang a, hiche dangka 40,000 ahi in, ja tum tum in koi kati. Chule man lamkai alut tah jeh chun ameikhai, sil gol alungjui, iti uvin te se hon hiche, hipi chan na. Hiche hi, man lamkai nungjui dinga hiche hi kan kipoh hin, chule dah sa, hiche hi, puipan, mana chu hetsoh kei in dah ahi. Hijongle, dah jong chu thil tah sei di chu kacha jou pouve, pute ho. Hichun, tulai a keiho kimanchang sona ti di dan ahi tan, keiho na, hiche hi dah nei sanpeh tauvin tia chu hiche bel kang hi, bel sa hi, hiche dah khel a kan kipoh uhi. Chule hi, hiche Jong hi, Pupa Kasol dah le khi tiu chu khi hi, chong hi, kan ti po he. Chong hi in, chule, hiche hi, man thua, kan ti po ja ka sei banga chu, thinglou tah chu hi, hijongle, tute hon chu hi, ahi kham kham a chu, na tute, ahi tah nin lungset sao ahi chun, hiche chung chun a, khan kona bol kit uva chong, tuni a kan kipo kham kham u hi, nei sanpi diu ka ti ngen ti ngen e. Hiche hi man thua kahung vaipoh nau ahin, abanin, aphatcha kibol lou ahi jeh chun kin hi ni kan kop diu ahitai. Sei pei pei nin tan. Tute ho jong hi, tuilou, tute koma tuilou ahi nalai jin. Hichun tuni kin, hiche tuni man phalna chunga, man phalna chunga hin, naopui toh kop te, kati ve, hiche chun, chate ho, tuina ding chun, hiche, sa na do. Hiche belsa khat toh, hiche blanket khat hi, tute abou a hiche hi, kan kipu uva, tute tam, tute koma kan pui nau ahi. Hichun, inei jou le, naopui kiti hen mi kan pu. Jeep le car lang pui thei na, sana dangka jong pui thei hi. Hijongle, ya ka sei ma, eiho chu, ana sam te ka hi uva chu, alha bou uva kan bol ahi. Hichun tute ho. Tuni a kan kipu uva, maichang a kan nei uva, tute insung kan lhut kham kham u chu chang hi, ti chu, tute koma, ahi. Chu hin tin, tute hon, hiche hi, ahi, kaya le pepa, na, insung lama kona, na houlim diu ham, ahilou le hiche hi, nei la, tu ham ban program khat dang chu, ka nei ve, kit lai ve, te phat ka la. Amasapen in ka dong phat pha. Pathen chu avel. Chule tunia, hitabang kin, kin loupi tah. Keiho la sa. Kim dela ho. Itena chunga. Haosapu. Ama tah jong hung lamkai. Haosapu jong hung. Ita ita bang. Haosapu jong lam sa lamkai pi. Ama hung hi tu tin chom. Kin ho he, kin mun ka. Haosapu jong ja ka. Ka sopite ho. Tunia kibol ho. Eiho kibol. Ipu ipa. Kham. Ai. Chondan chu. Aphat dungjuiya. Mang thei le hin. Hin chi. Ai la khang hung sot na, phat hung sot phat ni. Sil jong alhasam ta. Chule dah jong alhasam ta. Khi jong dai hol lou. Tu. Hiche, kilolom jam. Kahin sei masa. Keiho jong, koi chu koi hi, koi chu koi ham ti chu nei het lou. Nangho cha chung hijongle, nei ngai thei un la. Masa. Ka insung mite ho hi, phondohna kahin hetna a, Pakai min a kahin sei hi. Ban, thil hung kipolut ho hi, tubul pa, tuvel tin, khi jong, sum jong, da jong, thil ho jouse, aman jong chu. Aman, aphai atil apha hi. Okay atil, okay jing. Hisah jing atil. Hiche, hiti ati le chun, i gel phat ding mai. Ama chu thanei na kahin pe. Tulai a Christian ihi nau toh kitoh in. Chule ihin dan mong mong koiman, tuten pute hi alet del pon, ajou bol poi ti hetna a chu sim jong kasim lou ding ahi. Ahin ajeh a sim ding mong mong ahi tiu le, pu le pa te jong asim diu hin, tin ken kachepi khat ahi. Sim sese pon e, kasei bang in. Pute kijou bol ngai lou, kilet del ngai lou. Ahin, hiche ihin piu ahi, hiche ijeh a ken jong tute, hiche insung a tute hung vaikon te thilbol chu ahoi jeh a pha e tia kasan jeng ding hin tin. Lutom lai sui chu lusa hi ta jeh in, benu ga vet kidol chu um pon. Hi vang hi, benu hung talou jeh in lai a, kaloinun, tubulnun, hi hi ga ven tin. Pasal in ki-o kha lou hi jeh in kihe dih pon tin. Ven tin. Ahoi hi apha e katiu le. Hoi kati mai. Hoi sel ngai je. Bel long chu vang to. Bel si po te da. Bel si po men lang ba sem ta. Ramut ta wa lang da. Wangam sem la da. Abang hi na ye hoi sel le. Nau pui na a choi ho long chu. Atum ngai ta na. Ka sa mo ve hoi ye kha ti. Na chun. Hoi ye. Pan thap ti la ti tan ti na. Kipa umin, ngailutna jal a Christian hina hi, adih ngai gel uva, ibol hi. Mihem loupina hi, Pathen loupina hi, na. Tehse ho. Ana kibol da ho. Sumsi changsi se, ana kiti. Chuteng le, chuja, chuja, kakiti. Hiche chu, aboi lah lah, chu nom chi na. Tuni, boi ko. Pathen loupina le, kibol ni, si ni, bol cha ja le, Pathen kipa le, da, ti chu. Hiche, hiche ho hi, iti hin, boncha, nao lhahup uva nang choi ho hi ta na, cha ho ke ho ta yo. Boncha, kipah tah in kasah ve ti chu kahin phong ahi. Thil ho hi tin um intin, jing teng le sapa chunga sei ding bol um intin, customer. Chuteng le kikhen kon le, keihon jong kabol kham kham u, tu le te ho. Chungchang thil kabol thei u, kihou u kati. Kahung ki meeting kit uva. Kibol in hoi hi. Chi hi, hitin kibol le hoi hi, meeting kihou chu. Keiho kahung kihou uva. Kahung kihou uva. Kahin to. Mai in si. Ijem tia. Phat agei ding jong le keihon phat hin ve ding kati. Kum hei kum, kino lai tah ahi ji. Nahoi jong na machi nom te ding katahsan. Pute phat vaihom dan dan. Alang alang kihou tu kati. Tin chu chi, adam ti chu kahin ti na, ti hen lau. Ajo a be pa na sei bangin. Jing teng le he ti ham. Keiho tucha be sa ka lhingsetna ve. Hijong hung hun na hung hun ta. Insung khat. Ihi ta chu. Agel thei. Tucha ho chu khat le ni be. Mehon la nei kipu. Tucha. Nin pa ten ti sa ya wa ka kipu. Nagel thei. Nahon, nin hu thei ding hon. Na, chomcha keima, chu kahin sei na, tu, be, kita, kita. Ipi hijongle, tute hon kasan ve, iti chan chu. Number one a kakipa nau hi. Number two a kakipa kit nau chu le jing le ahi ma thei, ahi thei changa kava sol ding le ti, chan ni changa kakipa nau hi. Ban chu kasei be kit ni leng. Tua hi thupi ti le hin, tupa custom su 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 chai ta hin. Tua hi custom lou khat khat. Ahivanga kibol bol jing khat. Numei ho boi a boi. Program si la ning langa kihou hou jeng khat. Ai bol lou jong le thei kit lou khat um e na. Kihon ngailu thilpi ti dam, pute ho. Sanga ching khat, jalu khat. Kihon ka bol nu mu de. Hichu hichi hi, langa lhingcha. Hichi hi, na mi u nu, cha le, beng ho, koi ko ha. Pi jong le. Tuni la hi, pute ho phat le, kihon ka dei di kan kisei diu jeng. Program kan la na, pi cha diu na. Jing lang le sun la, kihon sei na phat, phat mun kom ta lou mei te. Tu kihon da phat kidam ta cha hi. Ka bol nu nu kan bol diu jeng e. Lhingcha. Lai di program ka chai na. Ke tu ka phun do hi. Pa Thangsat le ajinu na. Thangsat. Pa Thangsat le ajinu. Thangsat. Pute langa, pute langa. Wei. Che in lang lai khun ding ta. Lengko a ban pe ta mo pi. Lo lunghang. He o. Thangkam le Lheinei. Ngai nom lou le. Keiho ka chi ding. Keiho hoi pen te. Baokim le le chin. Chi o. He o. Sangboi le Neilam. Sijou le Boisi. Hilang hin nga ta. Hilang, hilang, hilang. Hilang nga hon ta. Hilang nga hon ta. Hilang nga ta. Hilang ta ham. One, two. Koi yo koi ya, yo le na pai pi ne te. Tu tu nan thim le. Yang hi hin ngai yon. Thang. Yo, lang hin nga ta. Lang hin nga ta, lang. Lang khu, lang khu. Ding lang. Okay. Ko kap lo. Lalkhulun le Vahboi. La pi pi. Ta la pi. Ma ho ve la ko ne de phat ni ta lo de. Lalminlen le Bebe. Lalminlen chu. Min na ko walang kina yo. Lang hin ve ta, lang ve ta, lang, lang. One, two, three. Oh. Lencha le Lingcha. Kei chiva ka um. Video ai ki ngan si. Camera mai din ya ki. Kanu chule. Lingcha, lim na kila khom khala na. Lingcha. Chilang hin ve hon ta. Khai. Wa. Ga ban ti in lang. Lang hin nga ta le one. Nang kinung kin dep te. Nau chu mai khat doh ta lo. Nau na. One, two, three. Pau neo ti se le khang to dong dong ta. Ngamminlal toh ajinu. Ngamminlal toh ajinu. Nang Ngamminlal. Nang Ngamminlal mo? Okay. Satpu le Ngainei. Satpu. Satpu. Dong dong ano. Okay, ta, ta. Satpu. Nu wa tu na ve ta ve te. Lang hin ve ta, one, two, three. Ka pu Thanglien chu la. Hung loi ta he pu. Ai, hilang hin ve ta le. One, two, three. Paokai le Haljong. Ani le ka. Paokai. Paokai. Lang kun ding ta he ga. Tu khu lang la lo. Hai, lang hin ve ta, one. Okay. Lang lang tu ta su, na boi le ai. Min na ko ve ke ta. Nengcha. Hilang ve. One, lang, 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 lang. Han nei ke. He pa kam la ke to. Hung ta la. Hung ta ma. He ke. Ya sa dam de si. Ya sa ma to mi nei ko lo mo ding ding lo. Hilang hin ve to, lang ve to. One, two, three. Hung pha dan ola na pi thi. Lamte ni Encha le Hatpin. Ngamhunsen pa. Ngamhunsen nu le pa. Jack, hung o. Kiang nu la. Lang khun ka ding o. Lang ding lang, lang khun na mai ka ngan so. Na hoi e tan kikap dai pui. Hung hi tan. Ga ding khom han ten. Ding khom la lang. Amani ga ve pi nge na. Amani prize pi di ka ti te. Keng nu la mo. Sel ha ne. Hi lang hin ve hon to. Lang hin. One, two, three. Kanjali na bang hi hon. Lam ne sing ho loi chu. Custom a kisim lou vanga, pan lou vanga, pon ga kisilpi hi kipah tho ba chu. Custom chunga jen tin, kipah tho ba. Kipah thilpeh mong mong ya phai. Ponsil, ponsil kiti chu kahui lum na hin tin. Meaning le nga lum. Meaning le ta. Bepa nai di chu. Ama ho sa na sa ko Yesu. Ma neo be sa. Kali si si ei na su ta bai lo ka mol do sa chu. Kai lang hin ve tok, lang hin ve tok. One, two. Na kino the. Roland. Nu han lo be be pa. Nu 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 be ta na be de. Azol pa ta. Chu e pa. Ki la chapang khat to. Ke lang hin ve ta le one. One, two, three. Chai tam. Prize thop sang i ho, prize thop. A lo sing jam mi. Lo sing se lin, so jong so ni. Pa min, ja se ma bu la ya, che jao lo la program kichai lou phat hi. Bol lo chu na va jong min. Chung tu na ba nin, keiho phat kipi ding ka tin. Houlim thei thei hou te ding e. Houlim thei thei houlim go. Tabang phat ei musah thei pa Pathen kan thavat e. Koi ngai na va. Tabang. Pathen in custom vai koi pi. Keiho. Passport ta. Neilou malou le hahsat jal a kona sa te koma hi. In ho hi nabol hah ding ti sa. Kabol sa jong. Tung la ka jong kiri dam ti. Te ko tu la no lai sot ta. Tu in, natute ho jong, nunga gollhang jong ka lo ni so te. Phat ni le, tute ho, lungsetna kachan ding ma chu, gei gei jong le, tuni nikho a, tabang. Nangho lam jong, keiho lam jong, damna, uva, itabang bol hah theina. In, kipana bol hah theina jong, avel in Pathen thangvah in ahi. Hichun, ajouvin chapa, Tepa kela, kan koi ama na sei, kela thing su ke, jong le. Mipa hina jal a chu kihoulim hi, akipa lou pi tah a kilou hi jeh a chu, ahoulim in, keiho hi, ti sei dan, Pathen lungsetna jal in, chate ho hi, ana kinei vangin kakipah jou poi. Hichu chate ho, mite ho hi, aphat cha cha a, tabang a, custom, ichelhah pi ding, iholhah ding ti ho, bolpha jou louvin, akium. Hichu thangsah chu kati, ama le, abolpha nana. Ahijong in chen pasal hahsat ding jeh a, thil ho jouse deisang ahi ti hi tute langa het ti vang kan tao thim ahi. Ti chu ahin, tu jong tam sei pum tin, chapa haosapu, kacha hi, asa tin hun ahin, ama jong houlim kit ahin. Upa hina jong houlim kit tin, haosa hina jong houlim kit tin, ama jong houlim kit tin, seilou ding chu, mipa khat, vai kona, mi chan khat toh seilou ding chu, akipa lou pi toh kavah ding ahi chu. Tin, tute ho hi, thil ijakai, avai deina ho, akho deina ho, kadendelna ho, kahahsatna ho jouse chu, natute ho, vai navetna uva, nalungset cheh uva, konu koma le, nei le ngai jeh hilouva, tute chate, nalungsetna le nangailutna jal uva, nangailut te cheh uva, le, ahen, hichu ahen nu le pa jong chu, lamlhon a chu, ahen le ngai ta, ahen cha ho hi, amaho hi vai an, tute chate ho. Nalungtoh lou ding tamtah, ahen nang, nasei ngai lou ding tamtah, tute le tute kibang. Hi ahi, tute ho. Hiche ho jouse, tununga ahinkho diu hi henlang, hil thei hi henlang, ho thei hi henlang, tuna lampi hi jong, achunga sumsil lou be le, engsetna neilouva, hinkho set be uva, hinkho tu be diu, ave diu kan tao ahi. Hichun, kei jong hi thu sao sei thei behseh kahi lou. Hichun, hitobang phat lamsel a, ichai thei uva kan kalson uva, kei jong hiche lai mun a, mipa khat hina, kan houlim thei ding jong kei jong kakipah in, nangho chunga jong kakipah in Pathen thangvah in ahi. Hichu keima sei ahi, tante. Amasapen in tunia, lai, Lemjalal dinga pute, pate ho sese nahiuvin, jou kati jong aumin. Le, kajolpa jong ahiuvin. Chule be, le, nang sang u, pi le pute, abonchauvin. Achung uva, kipa thu kahin seiyin, jong kahin pe uve. In ho chu ichai uva ahitan. Tua hi, kin ho, thui hu ya chu, kan pu mun pu than khat. Sei diu lo hi ta, sei diu ho jouse, athupi lai jouse chu, bia pan la chai, pa la ho ta. Ken ka sei diu hi, kan cha khat, chi, man le mo thu be se, hi. Tuni kin hi, keihon, kan bol ho jouse hi, lhingset hi jongle, alon akitoh chet hi jongle, alanga ka u te ho, pu te ho, Lungvelal dinga pu te ho. Imacha nomo asah lou diu, objection abol lou diu ti hi, akigel asa hung kei kei uva. Chu, ikinai dan, hung chen khom dan. Chu hi. Ama, achima bang a keiho jong hi, enge, adang vang kasei nom poi. Keiho, boh sung vang hi. Keiho, imacha, sei jou bol jou kinei hi jongle. Mi lah, kilulah thei kimu hi jongle. Ipu ipa chonna vang hi, decha chepi ding, tu dia ti hi, keihon, kachepi uve, khosunga jong. Tekah na tulai a, mi numei kijampi ahilou le, numei min alhaipi ahile, kiphonna sa kitha kiti ho tam. Mi tamtah in abol chu. Keiho vang ka khosung uva chuti bang chu. Abol bol chu, asana thu kasei. Chule, tuni a ibol u, man kiti ho jong. Alom lou behseh a, i khomi khat in, gampa mi khat man khum a hung a, alom lou behseh a abol a, kilom lou behseh a, mi ama nai le. Thu sei nom na man. Custom culture tu khat akihi a chu. Athu nin ko khat le chu. Inop mi dia kisei khat. Chuti bang chu kachepi uve. Chon pa chon ho hi. Na khat na chu. Jih thu khat cha inei lou. Written um lou hi. Tuten, ipu son ho nan chinu cha aban, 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 aban na, ibai oral a na. Aban ban a in chepi. Ahoina tah chu. Jih thu le chun, a khat, a lekha amang tai ti ni le chun, kisumang mai thei chu. Kihai mai, kihai mai thei, kijui talou mai thei. Kijui lou, jih thu hilou. Eiho hi, khan khu a, khang a, ipu ipa ten an chepi. Chepi na pa, chi ahoina pa, chi pa, i chepi hi. Jong ria ka sei, tulai hi. Phat jong akino in, phat jong akikhel in, thil jouse hi, khantouna inei mano tah uva. I custom pa hi ho, i dalha jep jep. Pa hi, neo khat, concern kahi a, themkhat kaga sei. Tunai bol chu, khamoi, koi kati ahi poi. Ahoi soh kei in, ipi, tuten jong. Phai langa ho hi, ka jol pa, jol ne langa ho hi, hoi lang langa, nang kikim soh kei le tabang a hi, ni na ngau va, tabang kin bol ding a, ni na kigotna pau hi, kin pi ka sa mama in, amin ka ja in ahi, ka pa jong hi, amin hi ka mu jing a, ka pa jong hi ka mu kha lou, le ka gom lam jong hi ka mu kha lou, tuni a hi, ama ho mai, chang ga mu jong, keiho dinga vang phanom tah ahi ti, na sei nom hi. Chuin tin, sei, ahilou le, akin tah kitoh lou a kasei lou um jong le, kingaithem in tin. Lunghanna thei kisei doh jong le, nomo sa pou hitin. Agel kham kham a chu chapang aki, adang ham tia, kagel a kan sei. Apha ding, apha chom ding, chang khat chang ni a jong, iboncha diuvin Pathen thu, Pathen lou kakipah. Amen. Seina lang, tangpin le ba. Ipi um jong le, khana sei da tuni ha a tute ho, kasei doh, kabol doh, nau ngailut thilpen lang custom ipi jong le. Hoi ding ham, ahilou le, kaval ding ham ta deisah jeh a kabol nauva. Ahoi mo, ahilou le, lal behseh ma jong le. Tute hon kiphalam lou hi. Bol le kijah tu thei hi na. Mihem kahiuvin. Ngailut thilpen a jong, alhing lou jong um ding ahi. Aban jong um ding ahi. Chule ipi kabol nauva man le mol kakhum nau hi jong le. Alhing lal um ma. Ahoi mo behseh um jong le. Tute hon kiphalam lou hi la. Nin hetsah kati hi na. Themkhat a nin hetsah lou le. Alhing tai ta ka la lou mi. Chuchu hin tin. Chule. Kabol nau, katoh nau, va, alhing lal u hen lang, seikhel bol kit um jong le, natuteu, ahung gam konte, kaseikhel ho, kabol ho jouse chu pute ho, nei ngaidam uvin ti chu keiho jouse thalhenga achaina ngaidam kan thum ahi. Achaina jong hi taotin, tun taona jong hi keiho program ahi, keiho kaman talou. Na. Ai, jong le. An nehna le, Phat chaina ding hin, pa nang u pa na. Nang ahin pin, keiho langa na man. A program te ho, tunlai keiho khom nang chaina toh, vana, an tun so khom na ding. An neh na ding, pan tang nan man le, tunlai program chaina tan te. Nangmai, anam chonna, apat ti ho, ana chappi sa ho, u khang san le a lo ti ho. Hitabang kin te ho, sunga thina, u te insunga, hitabang akibol ha thei uva, akichai thei ji uvin, amasa Mihem kahiuvin, mi lungset ngaisa, Pakai Jesu. Kipa ume, Pathen in damna eipeuvin. Tu jingkah a sopi le nao mi hijat pi, tuni kin op thei dinga um jeh uvin, amasan Pathen thangvahna napeu hite. Tunia kimanchahna diu hi, hiche ahi e. Chanu Hatneiting vangthumpihna le achate taopihna kin gon amun. Upa Paotilal in mun Thingkangphai. Anikho hi 20 Olha 2022 Tuesday. Tuni hitan. Kin thempu a nei panpi diu hi Upa L Guite Houbung Chairman. hung kipat theina ding taona i nei theina diuva vahchoi la i sahpeh diuvin, Manglen Haokip, Haosapu aman vahchoi la khat hung sahpeh in kipah inte. Ka jolpan vahchoi la sa dinga eikoi hi ka ngaito le hin, pa jong ka kipah in hinla, gel khat a ka gel le hin, ka ja jong acha in. Ka kipana sangin ka jachatna alen joi ti leng, sei khel lou ding kahi in. Hijongle Pathen in avahchoi la sa thei dinga damna eipeh jeh in, Pathen ka thangvah in, ka lei hinkho ti lan sang e. Ka lei hinkho damlai ni chomcha bou, lungkhamna le lunghelna ten eibom jinge. Eipanpi ding ngaiyin Pakai Jesu kanei. Hoilai chana che jongleng eitu jinge. Ka damlai ni phat chomcha hi Pakai kei na lampi a che ding. Ka lei hinkho ahah ngei e Pakai. Ka hinkho dan ho lungin ka gel sao ngam ji poi. Hinla eipanpi ding Jesu Christa kanei. Hoilai chana che in vah le jongleng, Pakai nangma na lhagao vin nei veng jinge. Gentheina le hesotna te eibom jongle, ka kilhemna, ka lungmonna nang nahi. Ka damlai ni phat chomcha hi Pakai kei na lampi a che ding. Ka lei hinkho ahah ngei e Pakai. Ka hinkho dan ho lungin ka gel sao ngam ji poi. Hinla eipanpi ding Jesu Christa kanei. O ka Pakai, lhinglel na cha keima, nei ngailutna, nei khotona asang ngei e. Ka lunggel le ka ngaito jong abonchan na hesoh in nei semphat peh jin e. Ka damlai ni phat chomcha hi Pakai kei na lampi a che ding. Ka lei hinkho ahah ngei e Pakai. Ka hinkho dan ho lungin ka gel sao ngam ji poi. Hinla eipanpi ding Jesu Christa tah kanei. Loupina Pathen chang tahen. Akin le poimo te bol thei ding le jop thei dinga thupha Toupan peh man hi Toupa konga lungdam thu tun ni. Tuni i umdan ding dan agamtang le i akhol atute Pathen huna tu hun bangkim i jo theina ding thungetna nei ning hin pi uma. Itna le hepina dim Toupa, na lungsetna. Khovah hoitah te damna bitna toh hung tangsah jeh le vei a hung kalsuan. Hibanga ka nuntahna teu jou khom a, na min thupi phat le na tangthu te gen khom le tua banga ka pu ka pau agamtat dan op dan apoimo le kul bang jel a sem thei le bol thei a ani akha teng tuna tua banga nangma hatna hi kipa thei man, hallelujah, na min phat kipah thu kahung tun ahi. Tunin Toupa nangman ka lou a nangma hung til a, na hepina toh nitah hun tan pha program te apat apat a jou thei dingin bangma boina nongkaina umlouva hun jouse na khut a ngat in Toupa Jesu min kahung thum ahi. Amen. Vahchoi la, Haosapu Manglena konin ngaitah in, ni ngailhauvin, chutah le lungmon umtah thangvah taona ini manpiu Pathang Thukutol GMA Chairman, amani chunga kipa thu kisei e. Phat ban in chalou hitin, lemna thusei apalen Pastor Jaophalam ama phat neipiu hite. Achacha thipbeh ana ngailou le, kaha abal jin, ahu apot jin, thucheng hung kicheh lou maithei e, sopi tante. Ipi chu hitale, amasapen a damna eipeuva, phat hoi eimusah uva, i Pau Pathen chu thangvah in um hen lang. Tuni nikho chanu hat nei Tingbem vangthum peh dinga ngailutna jal a kikou, sah le lhanga, chuteng le sopi unau gol le pai cheng, chuteng le, khosung veng sunga haosa, houbung lamkai, chuteng le houbung mipite ho. Ngailutna jal a nahung kalson uva, toh le tham nikho le jongle nan dalhah uva, program te lolhinsah dinga nahung jeh un. Masapen tah in nachung uva kipa thu kahin seiyin, ani chan in Pakai Jesu Christa minin salam kahin pe ahi. Chuteng le Kukite kaga seibe nom chai le, Kukite hi custom neite ihiuvin. Ihe cheh un, custom hi mo dalhah thei ana hilou jeh in, hijeh hin, tuna kini masang peh a ana bol ding chu ina geisang kha tauvin. Ahin tuni vang hin, hitabanga kin loupi tah ti chu chanu lhahdohna kin mang thei tauvin. Hijeh hin, igel a le kipa umtah hin Pathen thangvah in um hen lang. Chuteng le, tuni vang hi chanu satha hi Pathen lungset vang chun ibol thei tauvin. Langkhat a sei dingin achamkim lheh tai, insung mi akipah in, agam konte, chuteng le an neite jong akipah in. Pathen jong kipah ding ahi ti ginchat umtah ahi. Chuteng le, abana pute angsunga chanute, tute naopi na kin dan nei ho jong hi, eiho custom um peh ahi. Pute jana jong ahi, pute hetsahna jong, pute a kona kipeng ahi ti phondohna jong ahi. Hichu nangho jong, nagel uva, tute dam theina ding, phat theina ding, vangthum peh dinga, program nahin neilut uva, naopi kin nahin bol uva, nachung uva kipah in. Hiche na dinga hi, khohtah a vangthum peh dinga hi, houbung lhacha thempu jong kikou a. Hitabanga, aman, lhacha khat hina dol a, Pakai lhacha hina dol a, taona, tute chate, ahin, manpi ding kideisahna ahin ahi. Chuteng le, chanu Tingbem hi, achom lam lam sei jong le, achom lam a thu sei le ngeilou ahin, hijongle. Tuna akile ding jong um jeh in achomlam jong hin sei lang katin. Kanu Tingbem hi akeng neina a hi adam thei a, chuteng le lhagao le tahsa inchen asem thei a, chuteng le atehpi, atehpu, aji achate lungsetna achan jouna dingin, tuni a kikhop mipi chengin jong bangpeh utin taopeh utin tang kahung tao ahi. Chubanin jong Tingbem dinga kei hi apalen kahi. Apalen kahi, tuna ikin bol jong hi kei bol ding dan chu, kei bol dan chu ahi, um dan chu. Kahe cheh un, insunga mi upa kahi jeh chun, tuna hi kin ho hi kei bol ahi, ti tang ta chomlam chun. Ipi chu hitale, Tingbem dinga ahinga pa hi ahile, Paotinlal ahin, ama hi kei dinga kapenpi ho lah a ali channa ahi. Naote lah a ali channa ahin, pasal lah a dinga athum chan ahi ti. Hile, aloinu ahile, heu tin. Amu khalou jong um mai thei, aloinu hi hung ding lou te ding ati. Anei ting pa jong hung ding lou te ding ti. Amani hi nupa alou ni. Kanaote ni ahi amani hi. Amani a kona hi tuna hi thil soh ti ti tan tin, kipana kin, vangthumna kin ti nei thei ahi ne. Chuteng le, amani a kona, chapa ni, pasal ni anei lhon in, chuteng le chanute jong hi numei gup lang anei lhon in. Tuna Tingbem ahile, chanu lah a, chanute lah a alen pen ahi, hepi masa pen. Jeh in kipa um le, jeh in ipi chu hitale, kasopi deitah te ho. Mitheng Paul in tin asei in, Ephesa houbung mite hin, koma hin lekha ana thot in, na ngailut masat u chun lhasu tauve, nungdel kit, tin ati mi. Kangaito ahile, tuni nikho a jong eihon jong, hiche ngailutna chu alhasu ta jong leu hen, inungdel kit uva, eiho custom neite ahi uva, i custom jong isem hoi uva, chuteng Christian ihi uva, Christian chonna jong isuh chamkim u ahi tuni nikho a hi. Ana lhokhel ta jong le, tuna hi lhokha uva ta. Hijeh chun custom chu isuh lhing uva tan, Christian chonna jong hoi lheh ding, eiho jong kipa uva tai. Abana, Pathen jong kipah ding ahi ti hi asei nom ahin. Chuteng le, akikhom mipite ho, insung mite ho, koi chom koi pa jong um pouvin, akikha lou jong um pouvin, tunia hi mipite an neh khom jong kigong in, hichun kam hei le la sopi lou nao chang an neh khom cheh uva, ina che thei che uva, ge thei chu ge kit diu chu, phat chaina kahin sei ahin, sei thil kingaidam utin, seinau pa Pathen phattheiboh tauhen. Amen. Phat ban in chal pei jing u hitin. Houlimna hi apa Paotinlal, apupa Thanglen, amani hi apa Paotinlal ahin lah chai chai teng le apupa Thanglen ahin kilah pei pei dingin iga khel soh uvin tun, houlimna apa Paotinlal in eipe u hite. Kipa um kasa in, itobang kin loupi tah ho gong ding le mu dingin kakingaito phatapon. Ajeh chu kahabal phat hin ateh langin kakigelin. Ipi tijong le Pathen thilgon ahin, tute chate langa kona hitobang thilpha napha toh ding lunggel ngaito ahin neinau chung hin, insung mite, ka ute ho ahin, chule pate ho ahin, bonchauvin kakipapi cheh un, hijeh chun kakinopto nau dungjuiya hi, inni kithilhuhna hi tunia hi chelha ui ti phat masang kaga sei nom ahi. Amasapen tah hi, chate ni hung kichen lona pen tah hi, anu apate ho jal ahi jeh in, amasapen tah in, Hoithempi le pu hung ding intin, kaloinu toh keiho lim khat ning kikap phot ung kate, program patna ding. Inneipa kahi jeh a chu ka u um jongle tua hi, full play kahin bol ding ahin. Neina ngaithem diuvin, vel vel in kahung tao kit nahi. Tuni kin kibolna kitohna ho chengse hi, tute lunggel themna le ngaito themna jal a hi, hitabang tohgon lunggel ngaito um ahi chun, hilama ahung gamkonte langa dinga chu haosapu jong ahin, upate jong ahin, thangkam te loi cha chu hung ding le phante. Kipa um tho ve. Khulanga emergency a chu, hilanga kin a kitup tah in jaovin la jeng u hitin. Aloinu ajao a lhingset hitin. La jeng u hitin. Chule bana, Oipu Holkholun hung ding le phante. Insunga dinga jong mi u ahilou le mi be khat ahin. Chule khosunga dinga jong village outreach khat ahi jeh hin. Mipi hetthei dinga kaga phondoh ahi. Chule, Upa Thanglun hung ding le phante. Ama jong houbung sunga upa ahin, ahoulim a le mi atohkham lou jong le aman khohsah lou mi. Hijeh chun phondoh lou kanop lou jeh chun ama kaga phondoh ahi. Insunga dinga mi poimo ahi. Chule, Tubul pa Pu Thoijang hung ding le phante. Ama hi gollhang ahin, nungah hon na kivet lhih thei ahi. Hong nalai ahi chun. Insunga dinga ama hi, tubul a nei ahi jeh chun, ama hi gollhang ahin, nungah hon phatecha alim amel na melchih uva lim na kapdoh thei ding kaga phondoh ahi. Chule, anaote ho, asana dinga, a upa ho len pen. Thanglen chu government service bol ahi jeh chun, ahung thei tapon, aloinu hung ai. Ahung talou ahile, apenpi, asopite ho chengse, hung dingdoh din kahin kou nahi. Hilanga Sangkholbom pa, Pa Minthang ahin ama hi, Karbal mi ahin sum ha hol a hol. Mi jeng ngai, mi gunchu, natong hat mi ahi ti chu iga het diu kaga phondoh ahin tin. Thangsan noiya tah ahin. Chule, Khukhup ahi ahile, aneo pen amau insunga dinga ahitan. Ama hi Manipur Police ahi ti jong heu hite. Ganja black thil bol um uva le kihou theipi uva le sap ho het louva ilha thei ahi ti jong nahe hite. Chule, abana iga phondoh nom u chule, kei insung langin hin phongdoh taleng. Ka unu, ka upa hi keiho a dinga kasating senau, kakingapnau khat ahin, injouva aman hin dinsah in, ken ama kadinsah kit. Ka unu hin sum ngalou khoh jeh in, sum le pai nei le gou tampi akhol ahi jeh chun, in ngalou khoh jeh chun ahung doh thei tapon. Athalenga dinga agom sum a ama hung jeh in, ka upa alen pen, Pastor Jangkholam hung ding le phante. Mi adingdoh ho, thunoiya i um diu angai e. Thunun kiti Christian ho dan te kitoh hi. Le, insunga dinga, keiyu kasating sena pau alen pen kakingapnau, U Thangsat. Hung dingdoh le phante. Ama hi noise dai poi. Genthei bitbet jong le koma, anoi langa sese chu thaneina le thuneina chu ama adimset ahi ti jong iga het ding hite. Chule, athumna in, tula, tuchung ikin u le program uva hi, be ahin kimang, ka U Ngamthang ding le phante. Ama jong hi pastor pension amu ahitan, adeh chai leu ahitan. Ama hi kei sunga dinga chu ka upa hin ka U Thangsat koma sating apeh le, ka U Thangsat hin U Ngamthang koma sating apeh ding, ama sang len jep kit ahi. Akum a vang neo ahi, adeh achai vang a. Ti jong chu kahet tha kit hite. Chule, Jolpa Vapau, Molsan hi. ML Pau. Alim u khalou jong nom din tuna kon namu diu ahi. Ama in a vetsot le kap thei ti jong. Pam le jeng e. Chule ka moute jong hi kei tuchung kin nei pa naopa ti mai utin. Kei a dinga chu ka mou ni ka nei in. Chule ka upa dinga chu Mo thum lang anei tan. Amo neo ho lah a, ahung penpen hung ding le phante. Aloipa hung la Minthang. Minthang nang hung ling o. Ken ka kou in langa nahung ding angai e. Film na kikap lhon de, na kisumil lhon ge nante. Amani nupa ahi ti hetpi un lang. Ka upa, Pastor Jangkholam chapa lah a atah pen, aloinu hi Jenny, achapa hi Seiminthang ahi, ti chu het diuva ka ga phondoh ahi. Amani hi kei chapan sating sena nei kit de ti jong chu het tha kit diuva ka ga het ahi, ka ga phon e, ka ga het ahi kati. Chule, abana, kei noiya pa, ajinu hi ahung thei poi, ahinla, insung thalheng a hungin ipi poh le choi nei vang chu kahe poi. Phalneo hi artist a kikou hin sum lou ling loi la. Ama jong hi kachanu ahi chun kanaopa chanu ahin. Numei thum anin pasal thum ahin. Numei hon la sa thei chun pasal ho hi bangkol kisudoh bang kit jeng. Houva hou thei um kit lou. Hung ding lou la phante. Milim kikapsah ta. Atonsot na dei ja lim kakapdoh se ti het dia kaga phon hin tin. Tou jeng ta. Min tou in tilou mana din din lou ding. Gelna la nia kanaopa Lalkhao ahin. Ama hung thei pon, achanu hi delegate in asol in. Ama jong hi iga mu nom cheh diu ahin. Kanaopa Lalkhao chanu hung ding le phante. Phat kasot lah lou ding che bou hi thupi. Chule, abana, ka upa Thangsat jinu hung dingdoh le phante. Ama hi, ahoi moi ti ho ni ji pan de a de hi. Lang ho ve ta, lim na pa pi lang. Lim hoi lou va, pa hon te behseh ja, kikhen lon lou hi. Chule ka upa chate hi pasal thum ahiuvin. Lalminlen, chule Lalkholun, hung dingdoh le chun phante. Hiche hi aneo pen pa ahin, Lalminlen. IRB a pang ahin. Government sang ama len in tuni chana duty a che lou ahi ti jong het diu ahi. Helun a che tai. Helun hi kisei mo behseh khoh le imu mai thei. Ngai thei mo tin. Chule kei hin mo ni kanei in. Alen nu chu neo jep ma. Aneo nu chu len jep ahi chun in he khen diu hin tunin. Ka mo teni hung dingdoh le chun phante. Hoiche len in tem mipi kan doh nom e. Lang lhan to, na ya lhan cha the ham. Chule ipa va dong to pan na ve ti ka mo neo nu a ti. Amani hung kipah ta a, mipi vet chu i thei dinga, ahung um lhon jeh in ka kipah in, hung tou lhon ta le phante. Chule ka chapa ni ka nei in. Alen pa, amin tah Seitinhen ahin. Seitinhen hi kana ngainom pon. Ajeh chu, IT road na ka chen un conductor pa accident a thi a kol thi doh le va thi ajeh chun amin hi ka ngainom e. Ahinla Pastor Haokampa Pu Ngamkhosat chun amin asah jeh chun ka pa koma. Amin khel u te kati le, tehsen sah sah chu sah dai jeng ati le. Kei jong ka nel nom pon, kana sah na na in. Ama jong ding in tin, Helen jong ding le phante, Golen. Ama jong kigo go jeng ahin ka chapa neo pa jong ha, kikap di phat na lim kimu talou. Kei jong go kit tam. Dan lha pana kigo tai. Rehearsal a bol lim ka kila la jeng go dia jeng chu. Ama hi len jo hin themkhat nem jep hi jong. Kei jong ka ngaina u ahi. Ama hi aneo jo hin themkhat sang jep de. Iti kei kivaipoh na hi ja chu ka ga hi. Ulan to. Abana ka ga phondoh kit nom chu insunga dinga tuni i kin nei nu. Hanneiting chanu, Hanneiting a dinga, apenna te, insung mi, Hatling le Thangling, Hungling le Phante. Achate a dinga, asangong ne ding ahi lhonin, Hijeh chun, amani jong hi Moreh gam a um lhon ahin, hahsa tah a hi, message ajah lhon chunga hi, amani jong thanom tah a hung kalson a chunga, kipa thu kaga phon e. Chule, hilai Songsiboh houbung kati in. Khosung veng sunga dinga jolpa Manglen, ama hung ding le phante, hilang hung ding o. Jolpan, tunia hi, vahchoi lasa dinga temna kaneina jal hin, ama jong thanom tah in lenna ticket ahin kikah in, Shillong a kona chu, janlhah a chu jan a hung lhung a. Tuni program hi angaisang mama jeh hin, hiche program hi manlou theilou ahi jeh a chu hung kalsong ahi jeh in, achunga kakipah in, ama hi pha asah le, jan khoa masanga Shillong lang gei kit mai thei ahitai. Hiche ipi jeh a kasem, eingailut behseh jeh a toh ding ahin lelhah a, hilanga hi pan eilahpeh in chun kakipah e ti kaga phondoh ahi. Kou dinga lom, sei dinga lom ho, kahin minphah umlou. Kare o, kapenpi nu. Kahai na kap ding chan hung ding doh. Pasal li kahiuvin, aneopen pa hi aum tapon, athi tan. Lang ho ve ta. Pasal li lah a hi numei chang khat ama hi ahin. Kei sanga nem vanga ka u ahin. Hijeh hin boisi boisi kati. Hijeh chun ama jong ngailutna neitah a gelna lah a kona ahung jeh in ama chung jong kipa thu kaga phong in ahi. Te pasal li lah a numei chang khat seh ahi kit ahi. Pasal thum, hung ding le phante. Kaga hap be jong chu phachom a chu kati. Ama hi numei chang khat hin, aloipa um talou hi. Achapa tabou ama chenga khosa atai ti jong kaga phondoh hin tin. Insunga sumil lou dinga lom. Chule kanu lam. Chong ahin hung dingdoh in tin, chule Satpu hile hung dingdoh lhon chun phante. Kanu lam teni, pa ni numei thum anei lhon in Pathen vangbohna. Te Thanglen te nupa, sangong neh ding mama ahin, amani jong hi kalhun khom nau kibang ahi ti jong chu kaga phondoh ahi. Kakipah e tunia gol ngai cheng, chule sopi u le nao muntina kaminphah ho ahung jou lou jong um intin, hijongle tuna hung kikhom, kho le veng, chule houbung mi, kangaichatna le kadeisah nau toh kilhon a, nangho jong thanom tah a nahung kalson nau chunga, nachung uva seijou lou kipa thu kaga phong in ahi. Hijeh chun ipi ta jongle, tunia hi, i custom langpa chu, custom thudol a bel gol kini hijeh chun, amaho mopohna hin tin, mi pakhat kahi tah jeh chun tunia kin neipa, ka u um jongle apenna pa kahi khah jeh a chu tunia hi kipa thu neokhat beh seilou kanop lou jeh a kadindoh ahin, ahung gamkon te jong lolhing tah a nahung kon nau le pute thumanna noiya naum nau toh kilhon a, nangho jong kipah le thanom tah in bus nan kilah un, gunchu tah in nahung un. Kakipah lheh jeng uve. Ahinla thil kibol nakitong ho jouse hi, naote ni kichen jal le kingailut jal a hi, hiche kin um ahin. Ahin, anu apa ho nopna lou le phatsahna lou a thil ima jouse chu chelha lou ahin, hijongle, nu le pa jong lunggel ngaitona themtah aneina chunga hin, hiche kin hi kitong lha thei ahi jeh chun, amaho chung jong seijou lou kipa thu kaga phong kit ahi. Ti chu ahin, ahinla insunga, khosung veng sunga mun khat a umkhom lou kijeh in, ahan langa dinga pa kini, pa hom lam, eiga dinpeh leu phante. Ana kisumil le chun, kei jong insunga dinga pa a kanei u ahitai. Akum hi kum 80 val ahitan. Tuni geiya eidampeh jeh un, kakipah in achunga kipa thu kaga sei e. Ipi tale, tunia ikin bol u, nahung jal uva ikin ho le program ho lolhing thei jeh in, nachung uva kakipah e ti kipa thu avel a kahin sei ahin, mi ngin adol a sei lhinglel, chule sei khel thei ban le, u le nao khat hina jal in Pakai min in kingaidam ute. Kipa min, program chu, tuna kin neinu apa houlim jou le, Kei min ahi a chu hung dindoh jeng ahin. Tuni nikho a hung kikhom a, sopi u naote ho, hiti hi Pathen Bible a labu sunga galsat dingin sakol hat tahtah akikongin, ahivang gal jou a chu Pathen ahi ti bangin, hiche insunga katunu Lhunna te, atepi atepu, chule a u anao hin, chule hiche insunga ka u teni hin, ana kihouto nau, kin ho bol dinga ana sei ho chu Pathen lungsetna jal in tunin aguilhung tan, hiti ho jouse hi Pathen hatna ahin, Pathen masan thangvah in um hen lang. Chule, kei hi jou jong ka un ana sei tan. Penbompi pasal kanu le pan anei pon. Numei ni kikah a hi, kei kahi. Hichun kei jong insung lhasam na kihi jeh hin, tute chunga hin bol ding jong kanei pon, sei ding jong kanei pon. Ajeh chu kalhinlelna insung hahsat lhahsam jeh. Ahivang Pathen lungsetna jal in tute a kona kipana le thanopna kamuna chungchon a jong tunin pu hina kakondohna, kapendohna, kapu tia min phah thei a kaum jong hi, hiche hi sana dangka choh thei hilou, Pathen thilgon ahi. Hiti ho jeh hin jong Pathen agel kahin thangvah kit in ahi. Hijeh chun, katute chunga hitabang banga kana bol, katute hita kana lungset, hita kana khoto, ahahsatna hita kana pan ti ding um vang aumpoi, khatcha aumpoi. Ahivangin kasei nompi pen chu, tunu Tingbem koma kasei nom chu, Pathen mina la sa them hon, nang laijon kei, kei laijon nang ati banga, laijon hina pa hi, nangman najite, namajonte chu nanungsangte laijon dinga nasem. Namajonten jong nanungsangte chu laijon a, hita chu laijon a hi kineito dinga hi nasemdoh ahitan, chanu chapang tamtah neitan. Hijeh chun Pathen, i Pathen u hi Pathen khat seh bou ahin. Pathen houna kiminvona jat chom chom um jongle, i Pathen u khat seh ahin. Lenggam khat na umkhom dingte chu leiset a kitoh dildil ahi. I um theina diuva chu nang jong namajonte masanga hi, hilai nanungsangte ho toh, napu napite ho chang toh, na u nanaote ho chang toh, vana lenggam a lengkhom ding jeh uva chu leiset a kitoh dildil a i um theina diuva hi pan nasatah nalah ding. Pathen nahetna, Pathen natahsan a, Pathen a nakisun a, nasei nasah ho jouse hi katepi katepu lunglhaina hinam? Minu khat hidinga lomtah a chu, hidinga lomtah kamchang kathodoh hinam ti hi nakikhol hat ding ngai. Anu neo in jong, mela a, sa mela a en chen kilha ahi. Anu neo kahoulim e ati, hung kilha jeng uvinge. Kipa umin, ka u in asei lhing le kati ahipon, keiho hi tese hon pao cham tua, bakhutui banga mi thum seh seh um kahiuvin. Keiho hi mi lhou lou te kahiuvin. Mi lhasam te kahiuvin. Tunin kanu le kapa um le kipah lheh jing intin. Keiho insunga jong Abem hi, kanu le kapa jong athahat lai le adam lai a, tua amu masat pen ahin. amin jeng jong hi Hatneiting ana sah u hin anu le pan. An pui ni hin kei hin kana sei in. Ka u teni koma amin tah jong chu ahen toh uva le kati le kanu in, boi nahin kou kou teng le hen tapon te atin, ka ngailut nau hi ana sangin ama hi tu masapen a kana mu u ahi. Hijeh hin kei hin amin jong hi Hatneiting ahin Tingbem kana kisa ahi. Ka u hi pasal ama seh seh ahin, aneo a pat a ama hi koima toh kina khalou ahin. Aphat dan dan chu, inchen khosa hi Pathen lungsetna chang uvin, kanu le kapa jong hou ngaisa ahin, iti sei ding ham, keiho hi penpi a dinga hi mi gup peng kahiuvin, gup lah a chu thum thi a thum hi hingdoh kahiuvin. Aneo lang sese bou hi kahin u ahin. Kanu le kapa hi matah in ana thi kit in, keiho ucha bouseh hi kahung kikhou kha. Hiche lah hin kei athou pen kahin, ka u teni hi apha val in imacha jong sei thei lou. Ahilou le ka upa deh deh hi ka un ana sei ji nai. Kei hi mi ngailut khat hi chan da leng hampha nange in, ka u hi achenna jouse a mi lungset le mi ngailutna changin, min Thanglen ati le angailut thei da, kol in jong angailut, Meitei in jong angailut, hichan gei a hi mi ngailutna changin, ahinla inchen khosa hi mi kana pha pouvin. Mi kapha lou vangin kavangphatna tah u hi kanu kapa hougut chu ahin, ka u jong kingolsah lou. Mi ngailut kachan nau hi keiho dinga Pathen in talent a eilelhah peh diuvin jong katahsan in. Tuni nikho in kachanu u Abem hi henge khankho dungjuia chun pi le pu ahilou le nuneo paneo tamtah mi in anei in, kin anei teng jongle anuneo, apaneo, anulen, apalen, mi kitho a min ahilou le nei le gou, mi mu thei ding, ateh akhang mu thei dinga hi nei le gou min thil apeh hin kei ama hin. Langkhat a sei ding vang jong avangse e, nuneo jong kei kalha umpoi, pu jong apu kalha aumpon, api tehse le apu tehse jong aphat louva thi hon ahitan. Hiche nunga hi keiho uchan kin kanei u hi kangaito ahile kalha jong ase in, kachanu in jong itih le anungsanga ahilou le ka u teni nungsanga hin hiti hin itih le ahung kalsong ding ham ti hi kei jong kana kineppi pen tah ahilou le hiche nikho a kasei ding kasah ding jong hi kana gel khoh pen tah ahin, ka u hin cha, ka u hin numei hi, numei gup pasal ni anei in, kei hin pasal ni numei thum kanei in, pasal, numei alen teni hi ji anei tan, tahi thum toh ka um hin, keiho hi cha jong kahao kit lou u, mi banga tamtah tah pungte jong kahi pouvin. Tuni nikho a, Abem hi, nang jong nalhaset lou ding hi, nanuneo napaneo hon hung kihoutoh a hin sekhom a, thil thupi tah tah bolpi ding jong, nuneo paneo dang nanei lou, kei seh seh um, napu jong ama bouseh um hi a hi kajo kham kham a kanao kachate ni in kipah tah a nei hung sanpeh hon ding ahi ti hi, nangni khut tah a kapeh nom jeh a chu kahung dindoh khoh tan ahi e, chan chu tante. Kipa min, kanaonu in ahung houlim tan. Ahoulim nau chu ama houlim le hin tin kin, kasei hei khat. Ti chu kaphondoh nom khat amin. Tuni nikho a, hilai katunu kin a, haosa in la asai ti jong kicha behseh lou e. Mi kin khat ama ahile, akhosung jing a min kin anei ahile, haosan donse lou jong mihem tamtah eimite hi akium. Ahin katunu kin ahin, haosapun la asah hi kagel ahile, loupi kasa. Ajeh chu, chuchu, kasei nompi pen tah chu. Haosa alen tah ahin, Pathen vahchoi la asah hi. David in Pakai thingkong, Jerusalem a pohlutna, aleng hina ho alelha a, Pathen avahchoi a, alam jeng a, ajinun ajapi leu vanga tang louhel a, amaho chu kagel ahile, haosapu hi Pathen agingin Pathen vahchoi hi loupi tah in ala in. Hichun haosapu jal in Pathen kathangvah e. Kachun katunu kin nikho a hin Pathen loupina ho akichoi sangin, ama achena hampha henlang, achate ho jong hampha thei u hen lang, Pathen in tidam ludam pe hen lang, gul le sang khanna pe hen lang, phelou phatna pe hen lang. Ahinkho lhum keiya, tuson mai mu leuva, insunga nomtah a minu hina chang hen lang, minu hina achanna chunga jong abang hi akeu umin, ahin, minu ahina, mipi ahina chungchanga jong hin, aji toh hikop peh hen, ti hi Pakai mina kaphondoh nom e. Chu Pakai a kona kathumpeh na hon hintin, sana dangka in jui u hen lang, cham le mi min jui hen lang, hampha hen ti chu achaina a, pu hina a, keima hina lhasam jongle, i Pathen u hatchungnung ahin, chu ama dinga hamphatna Pathen koma kathumpehna o chang hichan chu hitante. Kipa umin, phat ban in sal u hitin. Tuhin vahchoi la khat nei ngai u hitin. Chanu Phalneihoi a kon hin vahchoi la khat ngai u hite. Pathen in phatthei boh peh tauhen. Kipa umin, phat ban in sal u hitin. Kin tempu phat hung hin ding tan, chua hi maicham luidoh ding, anu Len Lhaineichong aman maicham ahin luidoh chai chai teng le, kin tempu in aphat ahin kilah pei jing dingin kahin hetsah e. Phat loupi tah eipeuva Pa Pathen chu thangvah in um hen lang. Kakipahna lom lom e. Tunia loi le gol, sopi u le nao tamtah, Pathen in eilungset ding, eingailu ding sopi u le nao tampi eipen, na phat man tamtah atah u tu phat kibichena, loi le gol ahilou vale abem dinga, anu lam asang gol ahin, keija dinga loi le gol ho mi hijat hi, kaphat teu nung suh loupi jeh uvin amasan Pathen henga kipa thu kasei in, nangho koma jong kipa thu kahin sei kit in e. Boltheina ima kanei pon, tuni hin, kachanu abem hi. Kei dinga jong kakipana masat pen ahin, kalanga pang ahi. Minu kiti hi, pasal hi, pasal ahitan. Chanute in, in dop dan, in ngailut dan hi. Hiche thingkang phai kachen ahin. Hetman louva hiche thingkang phai kalhun ahin, kalhun a chun, thum hi kasin in. Thum lah in katunu Hoithem eibe kit le li ahin. Hiti hin, hinkho kahin mang tou uvin. Abem jong hi, mi tamtah ding sinmo umtah hijongle keija dingin. Kaloi phatah ahilou va hile, kalanga ding ahin. Eidin hon, hilai kalhun a jong hin, kalung adong mama jengin. Mi le kihelouva iti hinkho man dem ti hi. Kho khat idalhah kho khat ijot nai le kum thum alup na ti hi kaphondoh ahi. Tamin mite jong kakihepon. Ipi iti neh le chah kihol dem, hoilang kikalson dem ti hi. Phat sottah genthei tah hinkho kamangin. Hilai ja tun a kin ibolpeh nu. Abem hin, ama lampi ahilou le, pon khon ding aloi agol ho toh, ho ahin kivet in, pon ahin khong in, ken ima a kangaito lou vang chun, ama Hoithem pa in ahin kipui ding kon ahitah jeh a chu ama chu ana hai dan ahin, kona apon khon nu ahung kit in, ahipoi, nakhon lou jongle, naleito le hin lhambuh khat song ing kating, kon chu hung koi jing kating, na-on kom kom le neikhon peh in. Nangin pon nakhon a ahile, kakona nahung touva ahile, sum hi nakhon, akhon jou masang na nakitan ding mi um a. Athahna a jong chu, ama, ahi ti ti seidam dukan to hon, ipu ipa in, sum in ajut ti tabang hui di dan ahi. Hiche Lusei nu chun nasatah in ahung temin ama hi anom tapon. Hoithem pa nung ana jui tan. Ama hin kama lampi in sat vang pen thingkang phai ja. Tuna sopi u le nao hijat mu thei ja kom hi ama jeh ahi ti hi kaphondoh ahi. Numei kitah tah. Mi banga jong jou seilou. Ama hi aseidoh lhomcha agel hi tamin. Mi dingin ima hijongle, a u te, ama dinga anaote hon jong kisunpi tah in ana jin. Tuna hi kahom thona le, aman eidalhah a, kagenthei dan chu seiding aumpon. Hiche thusim chu chomkhat kahin sei ahin, tuni in maicham kahin luidohna a, Abem in eina kithopi a, eidalhah nunga kagentheina le ahilou le, ama in hiche insung hi asemdoh ahi ti hi kaseidoh nom a, changa chu kahung houlim hintin, keima phat chu chan chu tante, maicham luidoh na toh. Masapen in, hitabang phat pha le phat hoi eipeu Pa Pathen thangvah in um hen lang. Ani channa in, chanu Hatneiting vangthumpi dinga hung kalsong, sa le lhang jil le vei a hung kalsong ho jouse nabonchauvin kangailutnau le kajanau salam kahin peuvin ahi. Thumchanna nadin, tuni hin insung mite in chanu Hatneiting maicham sempeh nading ahin kana seiyin, Gambi pastor in eiuvin, eikou diu ham ti hi kana dongin, hijongle amaho phatsah le amaho ngaichatna jal chun tolsung upa meimei kahin, keihin deilhen uvin. Hijeh chun Amaho insung mite program hin gong ho jouse chunga kakipana kahin phongin ahi. Lichanna kaseidoh nom chu ahile, adeh sanga tunia hi Pastor upa muntin gamtina hi tamtah i um diu ahi. Kiphal lam jong aumin, hijongle Pakai lhacha hina dola tuna phat mun ikipe hi kahin lah mai ding ahin tin adeh in Pastor ho, upon lahkhel, seikhel, bolkhel chu um kha tale, Pakai mina ikihil themto diuvin Pakai minin kahung taovin ahi. Phat masa hin tilkhouna chomcha hin nei inge kating. Injou tengle tunia thupi pentah chu ipu ipa custom dungjui le Kukite chena lhongpia chu chanu Hanneiting hi Pathen in apeh laigilga hi nga aneitai ti thu hi akimun. Hijongle tunia hi hiche insunga kona hi chanu nga nei vanga pot lou lai ahi. Tunia pat a hung pot pan ding ahi. Hia chu vailhahna hi neokhat kasempeh nom in ahi. Bana anu apa, api apu, asopi asanggam in jong inchen louchen ho chu tamtah aseinan. Hiche bana ken kaga sim nom chu ahile, Ruth lekhabu bung 1-na chang 16. Ahinla Ruth chun aseiyin, nangma dalha din neisol kit dan lang, nanung kahin juina jong hin kinungle din neijol hih beh in. Ijeh inem itile nangma chena chana kache ding, najan geigei na kajan gei ding, namite chu kei mite hiding, na Pathen chu kei Pathen jong hiding ahi. Nathi thina a kathi a, nakivui vuina a eikivui ding ahi. Thina in eikhen lhon ding hijongle, hijeng jongle, Pakai in kasei bangin eibolpeh hen lang, aval cheh in jong eibolpeh hen. Chang theng simdoh nau Pathen in athu malsom hen lang. Tuna hiche Bible chang iga simdoh nom u le iga seidoh nom u chu, ei Kukite chonna dan toh kitoh chan ahi. Hiche lai pen a kisei pen chu Ruth kiti hin api, ahilouleh anu, atepi Naomi chu iti adonbut nam? Naomi kiti hin chapa ni anei in, chapa ni Chilon le Milon ahin, hiche Chilon le Malon chun Moab mi akichenpi hon chu ani gel in athi tai. Ahinla aji thi nung sanga kona jong Orpah le Ruth kiti hin atepi nu chu lhakang louvin ajui jing e ti kicheh tah a kimu chu na. Hiche bana chun achainan atepin asei chun upai aneilou phat in, kei hin nao, ji kahin nei kit a nao kahin nei ding ham? Hiche kichan jong natahsan am? Nei tahbeh jongle ama go kikhanlet kah, ama golhan kah a chu, nangni hi kitim jou lou ding nahi ti thu asei tan e. Hijeh chun Pathen in kei eigaosap lou a eiden lih, eiden teh ding ahi ti asei phat chun, amou teni ajol laitah chun, hiche ni Ruth kamchang chun, Orpi chu seida tau tin, Orpah chu, Ruth in, kei hi nungche din jong neisol tahih in. Ijemti khat in eini kah a thina eini khen hon jongle, Pathen in kathupha sei le, nang koma kaphondoh ho jouse eisubulhit pi hen lang phatthei eiboh tei hen ti, aman Ruth in atepi koma aseina o chang ahi. Hilai kah chu iga vet na le tunia chanu Hanneiting hin tamtah pi le pu tamtah in asei tan. Hijongle tunia Songsebou Christian Church houbung mipin kavailhah nom pen u chu, nidang in nabol in, nidang in nabol poi tina ahipon. Tua pat a hi nana bolna chungchon a hi houbung min kadeisah pen le kangaisah pen u chu, hiche Ruth kamchang hi najah a, natepi jah khencha na um ding, natepi thulou a nakalson lou ding, natepi hi hina nahi ding pa hi nang dinga thupi pen in kavailhah nom uvin ahi. Ajeh chu ipi ham itile, tulai a hin tamtah isei uvin, mou kiti hi, tehse te tamtah kihou teng le namou lung natoh nam ti ahin. Adih chan a tunia Pathen in eingansei nau pa vang chule, chuteng le insunga pastor upa tamtah um uvin, kavailhah nom pen u chu adang ahipon, natepi joh kichan lang, natepi joh lunghol in ti hi Pakai mina katem nau pen khat chu ahi. Athum channa kaseidoh nom chu ahile, tunia hi Pathen in napeh laigilga hi, hiche laigilga hi athupi pen khat chu, hiche semna dinga natha najung napatdoh hi, tahsa tha le jung sangin Pathen tha le jung khoina taona in kalsonpi jing le chun, khatvei teng le nachate houbung sung le nam sung le khovel sunga jah thei ding ahi ding jeh chun, nangman Pathen koma taona toh kithoa a nakalsonpi dingin Pakai min katem kit in ahi. Tamtah chu iseiuvin, tamtah chu inei inauvin ahi. Amavang tunia hi napa, nasopi, nasanggam jumna ding le nahoubung mi jumna ding vang hi Pakai mina nabol lou dingin Pakai minin katemin ahi. Kichen hi ja um hen ti Holy Mary na um ahipon, kichen hi Eden a Pathen in aphudoh Adam le Evi kichenna chu kichen theng ahi. Tulai a kichenna hi Holy Mary hi kichenna theng in isim uvin, nagu khat chun nagu khat kiholdoh teng le Pathen phatsah in, hichu ja bol uvin lang hichu chu mihem min sukhen hihen ti ahi. Tunin chanu Haneiting, Pathen a kona laigil ga pasal thum le numei ni nanei tan. Tunin pasal thum le numei ni nanei pa hi nakisonpi ding ahipon. Number 1 a Pathen nakisonpi a, number 2 a natehpi nakisonpi ding, achaina lang peh a khu naloipa nakisonpi ding ahi. Chuteng le tunia kavailhahna nom pentah chu, muntin le gamtin a Christian insunga ichen khom nauva, adihlou pentah chu najipa missionary nache tai. Khatna, anina najipa judon in nache tai. Athum channa gucha nache tai. Hicheng thum chu kilhen in. Numei a dinga natohkhah diu na aboncha keiya apel lou ding khatcha aumpon ahi. Konkhat judon akitopin, konkhat gucha akitopin, konkhat pastor akitopi. Judon jite hon o pastor pa jinu kho otcha ve. Amavang gucha phabep khat jong chun pastor pa khu jipa dingin aotcha ve. Hiche chu atehpi thusei chun kiphalam le hela che le Elimelech te insung phungmong sa le gam neilou sa chu phungpi khat asodoh a, agam u atundoh jin Pathen thangvah in umhen. Hiche pa chu tunia nadel dinga Pakai mina katemna nom pen chu ahi. Tunin hichan chun tilkhouna lampia chun ana ngau hitin, Kuki custom a sakong vahet. Hiche sakong vahet kiti khu ipu pan ana bol khu ipi ham tia le, sakong vo a khu aboncha keiya damtheina jong jao, houtheina jong jao, phattheina jong jao, aboncha keiya jao a sakong vo chu kihe ngai. Tulai Christian khat hina dol a chun Bible ipheh kei uva, Bible a thu um ho ichepi uvin. Konkhat tabang chun Bible a thu um hi mangcha louvin, ama hina le ama hetna pa chun amangchan. Tunia Bible a phatthei bohna jong abonin aume ti hi Pakai mina kaphondoh ahi. Adehsetna sei dinga, nadindatna pen ding tah chu, Pathen in eipeh u hiche hinna, lekhabu theng, Pathen thu hi, nangman nalunghel kom jongle nasim inlang, nakipa kom jongle nakisim inlang, hiche van dinmun nasatah a panla dingin Pakai min katemin, tunia hung kikhom ho jouse jet le vei a, keng le kang hung kikhom ho jousen jong, ilungthim gilcheh in ama dinga tunia taona imanpi diu nikho ahi. Athum channa kaseidoh nom chu ahile, tunia hi keima chu minister dana chu eikoi tah jeh u chun keiman taochaina chu kanei ding ahi. Mipin lunglut tah in nalungthim in kithopi uvin lang, khotin le vengtin a pastor upa ahung kalsong jouse, hilanga stage a ding dingin Pakai minin kakou uvin ahi. Hung dingdoh uvo. Mission thu a hin boipou tin pastor upa jouse. Upa kahi ti jouse hung dingdoh uvo. Pastor kahi ti jouse hung dingdoh uvo. Ken taochaina chun mang nang kate. Bible chang khat kahin simdoh kit ding ahi. Tuni sun program a hi chikin hi thupi pen ahin, chikin hung kichai le adang chu hung chal jeng jong tan tin. Mipi ho jong Pathen jana jal in ana dingdoh tin, itahsan a dongkhom dingin na umna cheh uva ana dingdoh uvin lang. Bible kahin sim jou teng le taona manpi diu ahi. Chujongle amahon Rebekah chu phatthei aboh uvin, ajah a, kanaonu mihem asang 10 hingnun pang hen lang, nachilhah ten jong namelmateu kelkot bulpi hin toupha hen atiuve. Chuin Rebekah le asoh numei ho chu akipatdoh uvin sangongsao ho chunga chun atou uvin, mipa nung chu ajui tauve. Hitichun sohpan Rebekah chu apuiyin ache tai. Pathen in athu malsom hen lang ibonchan itahsan nau dongkhomin taona namang ute. Tunin maicham thum thei a kaum jiuvin kabonchauva, kasetnau velouvin naphatna jon phatthei eibohpi diu ngaichan, hatchungnung ka Pakai Jesu namina kathum ahi. Keima phat chan chun kichai tan, conduct pa khut a phat kape kit tan ahi. Phat pan chan ngal u hitin, ikhop thim diu jong tahsan um tan. Phat ni achaina lam jong hi ahi tan. Tuin, ijo chun phat thum ahung umin, Khongsai insung kiloikhom um hon jong phat kalah nom uve tiuvin, amaho phat gapeh u hite. Kipa umin, tuni in, Upa Utinlal ahin, chukit le ka unu ahin, insunga, kanaonu, kachanu, Hatneiting, ama lhahdohna kin ho, an gonna chung uva, insung mite ho, eihetsahna dungjuiyin, keihon jong kahung kalson un, ahinla, mipi tabang chu kape jou hih jongle, insung mite hilai thingkang phai sunga jong hin, hahsatna hihen lang nopsatna hijongle kiveto thei dingin, insung mi kiloikhomna khat aume ti hi hetjingna diu le, tahletna dia, ti ahi, keiho, bial neocha hijongle, amani nupa hi kapeh nom un, hijeh chun ka un hin choi intin, insung mi hina in keini hin pedoh jing hon kating. Hiche chu kaphat u chaina hitante. Pathen in tamtah in phatthei boh hen lang hon sung jong, Christian insung lentah hin semdoh dingin Pathen in tamtah in phatthei boh hen. Lang hin vet ta. One, two, three. Sei ding tampi chu um nante hijongle, ken jong phat chomcha hin lan ding, boinu hi, gelna la um, ani te ho, a u te ho chu ahung thou nauvin. Ani te ho chu kei bou kahung in. Chule gelna la um, ani asopi ho, nulam ho ti ding ham chun, ngailutna jal in blanket khat hin pohsah uvin. Chuchu, in sanpeh hon le phante. Le insung mite, nateh nakhang hen lang, nasopi u nao, na u nanaote hen lang, nangni loi cha hi in, chate ho hi in, Pathen in damtheina peuvin tin, chule vangboh tauhen ti chu chomcha kahung houlim hi. Achong. Hoichong. Phat hung kila o. Phat min, tuni pu phat na keima le. Apen chunga, hung kalsong doh thei a Pathen in damna eipeh a amaho toh jong kimuto thei a ka um jal in kakipah in phat masapen in Pathen kathangvah e. Apen hin jong eihet lou maithei. Mun chom chom a gamla tahtah a ana kikhen a ana kicheng ahi. Eina het lou ding, ken jong kahe poi, aman jong eihet lou. Ahivangin, tuchung hi Abem jong kamu masat pen ahi. Hijeh chun anu len hina in ken jong imacha bolpeh jong kanei poi. Jongle, Pathen in phatthei abohna, chapang ho cheng toh chuteng le aji toh, an aga kigonna thei ding katin, bel neo khat kahin pohpeh. Tuni hitabang phat loupi tah eimusah Pa Pathen loupina chang hen lang. Tuni ahung kikhom haosa upa, chule hiche langa tou ho jouse kajanan, chule mipi ho kajanan, chibai kahin bol e. Tuni kei kahung din lona pen hi ahi ahile, hiche lai song, Thingkangphai a hin nulam ga ti dingin, Khongsai sunga nulam ho sese kahung kikhom uvin. Athil in vang ima ahipoi jeh hijongle kingailutna jal bou ahin. Kanaovin jong nulam hijat kinei a thil hitoh maimai eipeh e ti agel lou a, kanulam chengin eingailut dan le eikhohsah dan hi aloupi e ti joh a, hiche thil neocha hijongle nahung kisan dinga kaga dei ahi e. Pe hung o. Thingkangphai nulam hon kahin pe u ahi e. Aban ga tou tari uva. Hiche lai ja ka u pau toh, asopinu toh kahung kihouto lhonin, isopite thalhengin inaote ni hi hoi hih jongle, dilsil khat khat, ponve khat khat gabolpeh te, ti a chu kahung kigot lhon ahi e, ka boi sim ding ahi o. Ponsil hin kingailutna vetsah ahin. Pon hi akisil gom lhon a, lungkhat le thakhat na pan alah lhon a, inchen ahin semna lhon dinga chu pon hi kahin sil gompi lhon ahin. Ponve kahin vepi hi, numei kiti hi ichedohna le ikalsotna a, itai kigeh a, pan nasatah a lah a, ponve hi kive a, kalsot doh ding ahi ti chu vetna a kahin bolpi ahi e. Chan chu tante, kakipah e. Houlim khalou kahi in kahai khat amin. Ai nei nu le pan jong chanu tina hitabang kin hoi ta bol hon hi kakipah jal in. Lekha pe neo khat kaga pe nom e, ating te nupa chung hon in. Lam le langa, lampi langa um. Ong hi kana hol hol in, kei jong kong kijep. Lel hu ding ahin kam khat kam ni beh seilou ding hi kanom poi. Tu chunga hi Tingdem nu le pa hin chanu lhah lona ding kin ho hi asei u le kei jong chu le Tingdem nu jong hi kapahcha mama jengin. Ajeh chu chapang ho neo lai a hi. Ama hi akam jong ana vai in toh le tham ho jong hi akhut agangin tuni chan geiya jong hi ama hi akhut athimin. Akisalel khop sel in atu achate ho hitale. Achate asin dan ho le minu ahi dan te ho, patna la dan te ho hi Tingdem nu le pa chunga jong hi kipa thu kaga sei be hihen lang. Kipa um kasa in, thusei thiam jong kahi poi. Kam khat kam ni seilou ding jong hi kanom thei poi. Chule um le bel ham ahilou le thil dang dang ho jong kabol jou deh poi, ahinla Tingdem hi pon hoilou cha hijongle thupi tah a eisanpeh ding. Kingailutna pon, kulang ding dang dang. Vangphatna pon, insung damna. Kingailutna pon, hihen lang Pathen in phatthei hung boh intin, hiche pon hi thupi tah a nangin jong nei pompeh ding, hiche kaphatchai nei tante. Phat ban in che utin. Chomcha cha kati le. Chom thei lam panga che seu chu hinan tin. Kipa um tho in. Phat ban in cha lou hitin. Tun insung bepa phat Ngamthang ama phat nei piu hite. Pathen ka thangvah e. Khosunga haosa pa, houbung lamkai, chule nu le pa, pi le pu te ho jouse, nabonchauvin Pakai minin jana chibai kahin peuvin ahi. Chanu chungchanga nangho jong neihin kipapi jeh u hin, avelin kipa thu kahin sei kit e. Ka chanu Tingbem hi tuni a kipat a hi, akeng neina insung mite mi mong mong ahitan. Tuni a hi ka lhadoh uva, nangho khut a handover ka bol u ahitai ti chu Pakai mina kahin phondoh ahin tin. Ahinla, ama hi ijemtia aphung achang ham, ahilouleh insung mi ham, kinoisena ham, ahilouleh ama hi mihem louva kibolna ham khat aum le vang chu, achungchang a hin thusei thei ka um nalai uve ti jong neina hetpi uva, alang alanga kijana tona talhona, dimthem tah a nanghon nakisin uva, chuteng le nami mong mong, nacha mong mong a nahin kisin na ban uva jong kisin jom peh ta diuvin pehdohna kahin nei e. Tun ichondan dungjuiya uvin ka monu, aloi ho chu hung uvin tin, sakong vo ti ho, chuteng le ipi ipi ho jong peh ding dol ho, hiche man a list in kichoh jou hen lang katin peh hin, abol ding dol ho ihung bolpeh ta leu kipa um inte. Sakong vo ti, kong a kivo ahi jeh a chu kong vo kiti ahi. Hiche hi ka monun, a unun, thucheng toh, asei nom chan toh hin sei in tin, aman hin kenpeh tante, hin bolpeh inte. Kipa umin, tabang phat pha eipeh uva Pathen thangvah in um hen lang. Hin simdoh jeng in tin vangphatna ho chu. Chanu chapa lha toh kahet tha e. Chang lha, mim lha toh kahet tha e. Sum lha, sel lha toh kahet tha e. Tidam, ludam toh kahet tha e. Vang jouse toh kahet tha e. Abonin kahet tha e. Kipa umin, ken aban hin kilah jom pai kit ing kating. Ajo teng le taona mang ding lamkai pun taona ahin manchai teng le, saba um khomna um intin. Hiche jong hi mi ni ni tou loi umin, mi thum tou loi umin, tuna insung mite hin mi li li atiuvin. Hijeh chun, tucha langa hung kon ho jong lungset tah in, nangho atou dinga lom mi li nakilheng doh leu chun phante tia temna kahin nei hin tin. Hiche teng le chun ajo a kahin sei nom khat chu, chanu Tingbem man kikhum le man kilah dan themkhat sei inge te. Man lamkai dingin dangka 60,000 ahin pouvin. Dahkhel a belsa khap ko ahin pouvin ahi. Khiba khivui, silmei a kikhai, khipi chang khat ahin pouvin ahi. Chule asumin ngailutna jalin 40,000 toh ahin pou tauvin. Hicheng chu tu chunga hung vaikonnau thil ahin, hiche chu jan hin inneiten jong kipah tah in akisangin ahi. Tu chunga ahin khum hi abon bonin sil get in akisanpeh tan ahi. Damlou sil pumin sil ni abana lai uve. Nu pon pa pon kiti lutum lai sung jong ahung lut tan. Nu lam akichoppeh in, sum ken thil ken akibolpeh in, damsel in kin ho chajin aum tai. Pathen thangvah in um hen. Chule Sahak akipoh sah in, kipoh hih lai jongleng kisempi sah ahitan. Naopui natoh ahin kop jeh uvin, tute Pakaiya vangthumpehna kin jong akineipi e. Ngamthang Khongsai, insung bepa. Paotinlal Khongsai, inneipa. Kachanu Tingbem, nang na upa Thangkhosat seh toh kicheng nahipoi. Na insung miho jouse toh, na thil nalo ho jouse toh kicheng nahi ti hi sumil louva vaikon dingin lhahna kahin nei jin ahi. Chuteng le chapa Thangkho le Satkhothang, Thangkhosat na. Kachapa Thangsat, nang jong kachanu jal in, kachapate ho lah a khat na kasim tha nahi. Pathen in phatthei naboh hen. Nachanu, najinu, nachate lungset in. Nanu napa jabol lhon in lang, nanu napa lhon hin lhaset sah lhon hih ve. Nasopinu numei ho hihen lang, pasal ho hihen, hin lhaset sah lhon hih in. Pathen songin damsel chan hung cheng lhon in lang, Pathen phatthei boh hung chang lhon ta. Kachapate lah a khat na kasim nahin, hijeh chun jabolna toh kilhon in, ihinkho hi Pathen in eipui jing tauhen. Hicheng chu malmo tah a houlimna kahin nei hihen lang, mihem hina seikhel um intin, hiche ho lom chu Pakai minin kingaithem u hitin, nahon nabonchauvin nei ngaidam tauvin tia phat hichan a chu kahin sei hitante, kakipah e. Tun, thilpeh ding themkhat kanei uvin, hoi hijongle chonna ngaidol a, kin thempu a eipanpi u Houbung upa pu, pon khat hin silpeh leu chun kipah um inte. Chule, tunia secretary a eipanpi u Chuteng le conductor a eipanpi u houbung secretary pa ahi tia kasei na. Hin choi uvin lang, lungset tah in hilang a hung dinpeh uvin lang. Abanin ahung kigot kah uvin. Tunia kanaopa Paotinlal dinga, upa pen, asating lhunna pa, Pastor Jangkholam hung dinpeh u hen lang. Tuchapan sating hin choipeh tante. Tuchapan hin choipeh leu kipah um inte. One, two, three. Tuchapan pe jongle, Paotinlal sating ahi. Abanin, tute Pakai mina vangbohna kinei toh lhonin, tute a dingin thilpeh kikeng ho chu, kigonpeh ho chu, kamonu le pi bin gonpeh lhon tante, tute a sese chu. Amasan Pa Paulun. One, lang hin van to, one, two, three. Jong chu in phone thai ji ta. Abanin anu Lhaining. Lang hin ve ta. Abanin a u Thanglen. One, two, three. Abanin Pa Pauminthang. Lang hin ve ta, lang hin ve ta. Abanin Nu Heva. One, two. Lang, lang api. One, two, three. Nu Heva. Abanin Thangtinkhup. Nang beta. One, two, three. Abanin Nu Boisi. Lang hin ve ta, khat ve. Khaila, khaila, lang a. One, two, one, two, three. Aban kit in, apa neo te langa, a u pau, Thangkam. Apa len Thangkam. A u pau. Hai le. Lang ve vo. Lang ve ta le. One, two, three. Anu len Phalkhoting. Sta jong. Lamchong. Tinlhing. Nu Tinlhing. Nang to do. Nang hin ve ta. Nang hin ve ta. Aban kit in Nu Nemlhing. One, two, three. Nemlhing. Lang ve ta. One, two, three. Abanin Nu Nem, Lamnem, anu neo. Lang ve vo. Lang ve ta. One, two, three. Aban kit in Agangpau Lunkhohao. One, two, three. Tun, Thangsat te insung, masan Pa Thangsat. One, two, three. Abanin, Nu Haneiting. Lang ve ta. One, two, three. Abanin Hoithem. One, lang ve ta, one, two. One, two, three. Abanin Momoi. Abanin Kimcha. Abanin Abepa. One, one, two, three. Abanin aloinu, Bepa loinu. One, two, three. Abanin Tubul. One, two, three. Abanin aloinu. Tuchanu. Tuchanu na tu na tuchapa. One, two, three. Songsibo Haosapu. Abanin Thingkangphai Haosapu, Haosapi. Keiho phat chu ichan chu hitante. Nao min sei um le, chi hung lah pe le phante. Nu neo nu ava. Thadau. Aume. Kei ka kichai thei tai. Tun ka tute. Kimthem pupan, Pakai a phatthei bohna tah in, einan, eipanpi u. Hita jongle. Apu le api te, hina dol in. Thil neocha cha, ahin bolpi nom uvin. Tun. Hin choi uvin tin, ka monu le apin, bolpi kham kham ahin bolpi ho hi. Nungsanpi diuvin, avel in kan tem kit un e, kan kithum tho tho a kan sei ahi. Ne thiam in lang. Tun, custom dol a, thil ken, ken le bol kiti ho hi, kan pi nom uve. Ipu ipan sum ken atiu. Chuteng le Longkai, Nam, chule tucha Kongbo kiti ho hi custom ahi mang thei lou. Cholal lom lom chu hi jong, ipu ipa na chepi chu ajem subulhit u ahi. Hiche ho hi keiman pehdoh na hin nei ing kating. Bepan lungset tah in hung sanpeh kipah in te. Lang nga no. Ready. Abanin katute ho atam theina diuvin, tuten bel neo khat le samal khat toh, chuteng le ponsil ahin kenpeh uvin, hiche jong hi bepan hung lahpeh le kipah in. Prize alen thim in ga dom ina. Ajona kei kei jin ngailut thilpeh ho jong um nalai jin. Ajo teng le, ache avai kon kon u le, hiche a kipeh hithei lou ho, amun in adol lou ding ho jong um mai thei in tin. Athil len hen lang thil neo hijong le, aban jong um nalai jin. Ikingailutnau, ipu ipa chonna custom chungvum a ajem hoi dinga ahin bol be ho tampi aumin. Chujong Pathen loupina dinga ibol u ahin, hoi hihen pha hijongle, leiset thil hihen lang jing le thai a mang ding hijongle, Pathen in aguija ichepiu thilpha hidingin phatthei eibohpiu hen lang. Ahile tun sahap jong avat nalai jin. Insunga ken khulung peh um nalai a kahi sa ahi. Che kon u le pi dam kati ahi. Che jong chu, che kon u tin la kipe tan te list toh na. Thil dang dang ho chu te pe tha tau hitin. Hilai kipe jong le nohphah bep ding ahi. Hichu in happy ring lang. Hicheng chu hihen lang. Seilhing lou lom ama ahile, ajo teng le, atha in sei kit u hitin. Bol hoi kit tau hite. Pe ding um talou le chu, koi hi, um lai chan a cha phai. Kapu pau hung in. Kapi le kapu hung lhon in lang, lungset tah in. Pu Thanglen le loinu hung lhon in lang. Tingben pute hung lhon in lang sangong hi. Pute hi nan hung sanpeh leu chun phante. Pu, mi pu nahi la, tuni na tu mo kin melchih jing na, na sangong. Lang hin ve tau o. Ready, one, two, lang hin ve tau, one, two, three. Kakipah e, cha, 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 cha. Tuin gamkon te phat, phat mandan, themtah in phat mang utin, amaho phat napiu te. Pathen in damna eipeuvin, jan lha patsah. Tuja jan kicholdo a kon in jong, khovah pha imu uvin, hitabang thil te ho bolha theina inei jeh uvin, amasapen in Pa Pathen kahin thangvah in ahi. Jan lha in kiphonna chu kanei uvin, kahai jou khat aumin. Kahung vaikon dan u chu themcha khat akisuh lou khat aum jeh chun, hiche lah chun kiphondohna jaolou khat kaum uvin. Hijeh chun kei hin be jong chu kanei pon. Ken jong kanei pon, kachapan jong anei pon. Hitia jeh chun be hi tua, be a kajao kachapa hi, keihon sung mi mama hin. Ama hi, keiho khu be neilou hon emergency a, ama hi reserve ma kakoi, kavai ji jiu. Hia chu, be neilou jouse in. Aboi behseh lama koma hi kase jiu a. Kin lap dinga, ijat ma kakoi lou ahi. Ale, katubul teni hi, Kingnei lam teni pa hi, na mani kin a kho behseh jeh chun phai a um ahi honin. Ahung thei hun thei in. Second pa chu katupa Thojang hin ama kan puijin. Tubul nu khel a chu kanaonu Nengnei lam. Molnom a. Hung o langa lim na na jao kahe. Hiche nin kap doh diu hi, kanaonu jong hi. Ama hi Molnom a KCC Christian Church a chowkidar a pang ahin. Pung vo hat behseh in, pung khat jong avo keh ati. Kap doh ding tiu le apot tho jeh in akap thei kit nahiuvin. Hia chu ama hi katubul teni khel a kan kipui a, ama tuna hiche kin bol a eipanpi ahi. Ama hi fel behseh in tan kaman kap ahi, ama hi. He, kata. Vang jouse hi, moute sung langa hung lhung hen ti jong hi. Pathen a vang kathum kit ahi. Hichu ahin, kei hi Thangsat a pen. Thangsat pen hin, Thanglen, Boisi, Thangsat, thum a pen hin kei jong hi, nasatah in kana dammo in, jol hana kijen kana che. Hiva chu thi dinmun khat kana nei ahin. Pathen lungset in kahung damdoh in. Hichun, aban ban in damna kinei chun chapa li numei thum sagi kanei. Ka u hin pasal ni numei ni bou ana nei. Hichu naopate ho hi Pathen phattheibohna khat vang chu akichang e ti kamu e. Hichun pasal li lah hin pasal thum hi service ahi. Pasal khat Paominthang hi ama hi ajouvin jong, abem pa dan sei hi ma, ama hi lou lhou a kakoi. Ahin tuni chan geiyin ahina bang tah chun mi khona khotdoh behseh vang chu kamu pouve, lou kalho ham, ipi kabol ham. Hitabang pute insunga mankhumna hi nang naopuina hi jongle. Kei hin, kei jong hi khat hin sei kit lang. Thangsat pina hi naopui kana bol kha lou hi kapute na kei hin. Cha thum kanei chana hi naopui dinga hi kanu hin pu ni mana khon. Le, apute koma hi naopui kin kabol diu kati le. Kaneipi hin bongsa neh lou jeh chu nao kana pui lou e. Ama hi veisetna dammo kanei a chu bongsa neh lou. Ala kapute bongsa kathapi diu ahi ti le. Bongsa, kajinu kagelna lama chu naopui chu phattheibohna, pute koma maicham sema Pathen phattheibohna ding pa chu kana gel pa hi. Vohsa ahilou jeh chun kichesan ve u lou le ipi, jibong that ding kati, naopui jong kana kibol. Tuin katute chunga naopui kana boldoh thei u jong kakipah in ahi. Hichu ahi. Pute koma hi, pute hi leiset mitmu a Pathen, leiset Pathen ahi. Pute in alhaset, amuiset vang chu damthei jong umlou ahi. Pute alunglhai a phatthei bou ahile, pute chu Pathen ngansi ahi. Hijeh chun leiset sunga nu le pa jong hi, Meitei ten mitna uva lai ati. Hijeh chun nu le pa jong hi Pathen ngansi ahin, pi le pute jong hi Pathen ngansi ahi. Hiche vang hi suhmil lou ding ahi. Kei chun vohsa ahilou jeh chu bongsa, bong eithapi kigot jeh chu kana nu in, kachate damthei don chu kana gel in, sa seh seh chu kana gel in, naopui kana bol poi. Hichu kei khonungsa kagel gel a kakichehsah lheh vang kangolna number one. Hijeh chun tuni nikho a hiche lai kin a, i custom a mankhum lang hihen lang, naopui kin hijongle, pute ho, nupate ho, neibolpi ho jouse hi kakipah uve, kalung alhai e ti hi, mipi anga kaphondoh ahi. Hijeh chun phat jong ahung sot jep tan. Kei jong hi akisei pet le, kasei lou le, kasei lou, katot tot le, mi tot siong kahi jin. Kanga thei ji hin. Noi ni ham lou, pao lou ni hisah uvin ati. Ata camera na fit diu la mu heu lang, la jong kang kihil diu. Lam jong kang kihil diu ai. Ai so su information kama mu lou ji va. Langa na na fit u ton ka yal ka le, u la kang kihil man lu ho jouse su pamai kasa va le na. Ai jong le, ka lim u be. Hiva hi, ai ta dinga ka lim u. Aum jing ding hi kipa me. Tuti lou ya nang ma he nu lang, ka chanu te si song bona kan pui ding, ka mo te si song bona kan ti ta le. Tuna hi, ai chi lim a hi, khat khat keu in sung mi a jao lou dong kam ta hi jong le. Kipa min, tuni nikho a, hichi, Pathen lungset jal a kin ho te ho jouse. Hichai theina jal uvin Pathen ka thangvah in, ka seinom hichan chu tante ka kipah e. Kipa min, houlim lampang hi, ahung tam thim tan tuhin, vahchoi la khat nei ngai u hitin, phal nei hoi, ama kona vahchoi la i ngei chai chai teng ule, kipa thuseina hi, ML Pau, Molsan aman ahin lah ding hinte. Hello, hello, hello. eipeh le, kipa thuseina phat achom a eipeh jal un, kipa thu kaga sei masa in. Kipa thusei ding hi Bepan jong ahin sei tan, hin vel sei pong katin, ama sei ho chu ngan sei jing katin. Ahipeh le tuni program hichan gei man thei nau hi, Pathen mapuina jal ahi, ti het jal un amasa pen in, Pathen thangvahna kape masan. Chule, chanu Hatneiting, Tingbem, ama jal a hi, tuni program hitobang hi iman thei u ahi jeh in, amasa pen tah in ama chunga kipa thu kaga sei e. Chule tuchung program abul a pat alai lah hi in, chule achaina chan gei a, asei, asa, atong atham, akisalet jouse. Chule tuni program, insung mite ngailutna jal a program a hung jao jouse ta jongle, toh le tham a kisalet jouse chunga hin avel in ken kipa thu kaga sei in. Chule achaina dingin, insung miten akham kham a neh le chah kibol hi, ahung khom jousen kipah tah a hi ineh khom uva, ikikhen diu. Hiche a hi koimacha ane louva, kile louva, ineh khom soh kei ding uva hi achaina tepna toh koma, kaphat hi, kan chai hitante. Kakipah e. Phat phat in chang pe utin, tubulpa, phat neipe utin, tubulpa in, kon dinga kilom chitah le an lang ahin, chilang si chu aman, asei nom mo chan sei chai chai teng le, phat jona le ankong taona in neipe diuva, Upa Gomlam aman taona in neipe peh peh diu hinte. Amasa in kajou kana seina khat hin kisei lham ing kating. Jan lha chun, gamkon te le hilai insunga pute ho ahin. Kel neo neo a kana kisem kha le, meeting a chu einuisat thim uvin. Kei jong kajahcha behseh in. Lhacha kahi jeh hin jing le hung kihoi sem tange kati le. Tunin jong lhacha kahi jeh in hoi ja kakisem thei deh pon. Hijeh chun nei ngaidam un lang. Tunin jong gamkon te hilai insunga dingin, tute chang jong le ga het dingin haosa te jong ahin, chule tohkhompi haosa vaihom jong, upa jong hin kipuija, ja um tah ahung ahiuvin. Chule lai insunga jong pi le pu, pastor, upa jong aumin, ja um tah chi ahiuvin. Hijeh chun tel neo neo a kakisem na ho chu, tuni gei in kanga thei poi, nei ngaidam diu ahi ti chu kaga sei masat hin tin. Chule, kei phatna hi ankong taona inei u le, an neh chu hijeng ding ahi tah jeh hin. Mipi themkhat ga sung lungvai jep ma. Phat ho hi, amai agei je ti het thei louna diuva hi. Sonum tah insung bepa, phat hin lahna jong hi, kan suhmo jep ahi ti chu, eina hetpeh un lang. Mipil lou ahipon, program hoitah a tol ding ti chu ken ga suhmo ahi. Themkhat ahung sao thei jepna dinga hi, an min ngailou ahi jeh in. Hijeh chun, anukha ding kan masat sah uva, amasa ding kan nukhat sah uve ti chu. Kei themmo jeh ahi ti chu mipin ana hethem un ti chu kan sei hin tin. Chule, abanin, program ve leu chun kipa thusei kiti hi kijih lou ahi. Hiche program jong hi houbung jong nganse lou, insung mi jong nganse lou. Kachangseh a tuna i program diu kan sem le, kipa thusei jong jao lou ahi ti chu. Neina ngoh mai jeng un ti hi ngaidam kan thum hin tin. Chule bepan sei bangin tunia ankong i umna diuva, agamkon te mi ni, mi li, innei te mi li ati chu, kitup theina dingin hilai insunga hin pang dingin ana kigong u hitin. Chule tunia kin ibolpeh nou Tingbem te insung mite ahin, hilaiya insung mite ahin, ti chu nu le pa te ho jaona kati ahi. Atum beh in, an achom hih jongle, ga ne khom leu ti akigong in, lai mama. Chule keng le kanga upa pastor hung ho toh, hilai mun a hin ga jao khom u hitin. Chule mipi atamjo chu, hilang alen kom a hon, nekhom u te ti chu, tohvai, vahsetna ineh theina diuva mun chu kahin hopto ahin. Chu ana hethem u te ti chu kahin sei kit ahin. Hijeh chun tua hi phat ichai uva ahile ana min lou, kei mitmo ahi kit ding jeh in. Sum peh lou ding artist kikou ho chu ni ve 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 ga sah sah kit u tin, kei ana kigong toh inge ti chu kahin phon be ahi. Seikhel um le kingaidam u te, chan chu tante. Ijou a invited artist inei sun u. Hawa chulai a khotol haosapu, Chongsebu haosapu le Phalneihoi. Ama chanu Phalneihoi amani hi la khat khat kiging kit un tin. Amasapen in haosapun eihung sahpeh u hen lang chujou teng le, ahung kichai chai phat le, chanu Phalneihoi in sahpeh kit diu hinte. Phat polanga inga na kom diu hin, kihethem diu hinte. Ka lei hinkho tamlai ni chomcha bou, lungkhamna le lunghelna ten eibom jinge. Eipanpi ding ngaiyin Pakai Jesu kanei. Hoilai chana che jongleng eitu jinge. Ka damlai ni phat chomcha hi Pakai kei na lampi a che ding. Ka lei hinkho ahah ngei e Pakai. Ka hinkho dan ho lungin ka gel sao ngam ji poi. Hinla eipanpi ding Jesu Christa kanei. Hoilai chana che in vale jongleng, Pakai nangma na lhagao vin nei veng jinge. Gentheina le hesotna te eibom jongle, ka kilhemna, ka lungmonna nang nahi. Ka damlai ni phat chomcha hi Pakai kei na lampi a che ding. Ka lei hinkho ahah ngei e Pakai. Ka hinkho dan ho lungin ka gel sao ngam ji poi. Hinla eipanpi ding Jesu Christa kanei. O ka Pakai, lhinglelna cha keima, nei ngailutna, nei khotona asang ngei e. Ka lunggel le ka ngaito jong abonchan, na hesoh in nei semphat peh jin. Ka damlai ni phat chomcha hi Pakai kei na lampi a che ding. Alei hinkho ahah ngei e Pakai. Ka hinkho umdan ho lungin ka gelsau ngam ji poi. Hinla eipanpi ding Jesu Christa ka nei. Loupina Pathen chang tahen. Tuhin phatcheina toh ankong taona ineipeh diuvin, Upa Gomlam, chilai khotol a houbung upa ama in, ankong ding toh taona hin manpiu le kipa um inte. Taona mang kate. Loupi pen hin jing Pakai Pathen, na lungsetna loupi tah kachang uvin. Chule, akalsong doh ding ho jong, hitia chu umna cheh uva, lhagao a nadinpi a, ataona isanpeh diuvin, hichan a chun hingjing Pakai Jesu Christa min kahin thum ahi. Amen.